Панорама Вижн. Телефонға қасындағы телефонлар не ондай өліп кетсе деп айтады. Килилар, концерт бол, килилар. Ассаламу алейкум, Дегерман шоуға хош келіпсіздер! Бір настроение көтеріп алайық, бір, екі, үш! Арттағылар, сіздер көрмейміз деп ойламаң, әме көріп тұрмыз неқті, давай. Бір, екі, үш, кеттік! О! Хош келіпсіздер, біздің бірінші Дегерман шоу, бірінші концертіміз десеген болады, бірінші шоу, біреулер үшін квен, біреулер үшін көрік таңлау, біреулер үшін жарыс. Құлас, әр кім өзіне керегін алады бүгінгі шоуымызда. Бүгінгі шоуымызды әжайып қаралпақ эстрада қосушылары, һәм тамадашы жігітлер, квен жігітлерменен біргелікте бастауды мақыл көрдік. Демек, тайым болсаңыз, бір қол шапалақлар ұрып жіберсек, ә?
Демек, бүгінгі шоуымызды бастаймыз. Ортамызда қазір бір-бірінен ажайып командалар тайын тұрыпты. Ортамызға қайсы команда шығудан қатты назар, біз кімнің ықылас ивенті болуымыздан қатты назар. Бірінші шоуымыз, бірінші концертіміз болғаннан кейін әмі біргелікте поддержка беріп, қолдап-қуаттап отырсақ, иә? Бірінші болып қызлар топары бар бұл жерде. Бұлар қосшы я тамада емес. Кешегі байрамды есепке алған халда қызлар командасы былайша ортаға қостық. Қызлар бәршесі қызлардан құралған қайын жұрт командасы. Оу! Тай музыкан дауыс бер. Everyone show. Everyone show. Шапала құрып, о, бақырып, қышқырып. Екінші командамыздың рекламада атын көріп, бұл жігітлер бәршесі микрорайонда тұрады деп ойлаған шығарсыз. Пешехана командасы. Everyone show. Шапалақ, шапалақ! Оу! Everyone show. Everyone show. Үшінші командамыз қарлығашылар командасы. Everyone show. Шапалақ, шапалақ! Everyone show. Төртінші командамыз Көбелектер командасына қол соғалар. Everyone show. Everyone show. Everyone show. Ар жақла тұрып аламыз, көбелектер. Қаяққа ұшарын білмей жүргелер. Ана аяққа, аяққа ұшын күттей. Сөйлеу қоңып тұрың әзір. Кейінгі командамыз шекшеклер командасы. Everyone show. Everyone show. Everyone show. Дубайдан актер сатып алды бұлар, Дубайдан жақында. Дубайдың доқы елі басылмай жүр, еш неғыман о. Қаяқты жүргенден білмейді, о. Анаяқта командан. Бір қол шапалақлар қояқ бүгінгі. Демек, осы командаларды бақылап баратын бүгінгі таңлауымыздың, шоуымыздың чемпион анықлап беретін төрешілер құрамымен танысып өтеміз. Бірінші төрешілер құрамы ағзасы, ұстазымыз Алмас командасында чемпион болуға үлесін қосқан Фархат Халиллаев. Садағын кетейін, құл деген нәмелеріні қылдырмайды. Ассалам алейкум! Екінші төрешіміз, бұл да Дубайдан шақырдық бұл төрешімізді. Біздің қарақпақларға Дубайға бару аңсат болып қалды ма деймін, әкінші шымайға барып келген дейді. Дубайдан жақында келген бақаның земляғы DJ Miran! DJ.Miran, Instagram-да да! Оу! Кейінгі төрешіміз, оны Қоскөлден алдырдық. Қоскөл іштен. Расул Жибадинов Тарзан! Shawty, when you party with me, we going way back, quarter to three. I said, hands up, I'm good in the VIP. I got my hammer right here with me. I said, hands up, you know when you party with Chris.
Кейінгі төрешіміз гендер теңілігін есапқа алып, кешегі байрамды есапқа алып, Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артистка Айгүл Надирова. Айгүл, о Айгүл. Кейінгі төрешіміз көпшілік жастардың ұстазы, бүгінгі ұтылып қалған командаларға мотивация беру үшін Икрам Абдыгалиев. Шапалақлармен қолдап-қуаттап тұрсақ, Демек, командалармен танысып алдық, командаларға тайланға рұқсат, үміт яр болсын. Демек, Дегірман шоуымызды бастаймыз, сәл өзгешілі болсын деп стұршылық алдырдық, болама? Сәл басқашылы болсын дедік. Хам, бүгінгі сіздердің араңызда бір әуметлі үш адам бар. Оны әзір арнайы тобымыз бар. Тобымыз келді мекен? Топтан Дубайдан Алдырбек бар ма топ? Топ кемеді, яқшы топ келімен деген бастап тұра береміз. Топты әзір бір адамға лақтырамыз. Кім ұстаса, мен біргелікте осы жерде басылшы болып, бүгінгі көріктауымызды бірге алып барамыз. Демек, командалар, бүгінгі көріктауымыз үш шарттен ұбарат. Бірінші сәлемнама, екінші биатлон, үшінші музыкалық басқыш, яғни қалеген бір қосты приколлап, әзілін қылып айтып беру керек. Отырып қаламыз, яна, кеп отырған меймандарымыз. Демек, бірінші болып сахнап беру үшін, бірінші болып сахнаға шығу жүдә бір қиын, сол үшін қолдап-қуаттап тұрамыз, поддержканы аямаймыз. Қызлар, тек қызлардан құралған қайын жұрт командасы. Алло? Келдік қой Дастанаға? Дастанаға деген ауа. Келдік ауа, көркем, өнер сарай деген жерге. Сізге тұна кеңдерім сен кіргізге атыр қой. Синкронс керек ба? Синкронс керек екен қызлар. Бізге ауылдың қатылар болған іспенен. Құдайға шүкір, кеңдерім сұпар. Кеттік онда қызлар. Тоқтан қызлар. Ойынын алдын бір дәстінаған түтет балы. Түтетек. Аға! Нақылати, я Версачи. Түтет. Дастан, көктіздер деген кесен. Қайын жұрт, әумет. Көгіреклер, қарлық ашылар. Шеклеклер маңын ауынызып. Кешіхана дейді, еші мұнға талам қарлар. Қайын жұрт, әумет. Құлық біз еркі болады елім. Дастан. Қыздарлар, балдарлар, әдминар, ли-ли. Қыздарлар, балдарлар, әдминар, ли-ли. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын, ли. Алтын, алтын, мен алтын, қыздар алтын, ли. И мен терс кетті саңында. Не ма? Үйінге барма тапшан? Шашының цветі қаштан?
Brothers. Жыртық па дедім, қызлар? Нені күвенді ма? Яғау, айттым қызлар ойының ақырында отырмай қояқ деп. Айзада, енді бір ләжін қылып шық кетің ерден. На, не маға светті, бір өшіріп жаға алмайсы па? Қызлар өз бүгін күвенге неге қатынасы бат біз? Я қосықшы емес біз, я тамада емес біз. Я оларым, сонда яғу кесіре бермес тап. Қызлар жиналың, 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 жиналың. Е? Ана, екінші қатарда отырған бала бар. О! Қайсы? Анау не? Е? Е? Со бала не? Е? Со бала күнге көруге. Бүгін біздер анық ұтамыз. Олай! Себебі бүгін біздер бәрін живой ойнаймыз, живой көрсетеміз. Қосықшылар не? Олар порнография көрсетеді, ау, фонограмма көрсетеді дегенім о! Қыздар жиналың, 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 жиналың. Не және? Жаңағы екінші қатарда отырған бала бар, о! Со баланың не? Айфоны бар екен. Вау! Ай, қыздар, ондай затлар жинастырып бір сахнаға шыққан екеміз өземіз мақтайықсы? Мақтасақ, мақтайық. Біздер ана кальяннан жүректің, дөңгелектің формаларын шығара алатын, тістерін бір айлап жумай жүре алатын. Пивоны бір дегенде сіміріп, арақты аш қарынға көтеріп, главный насыбай атқанда ұйқылап қалмайтын қызлармыз. Қыздар, оны неге айтып атыс? Мынадан кейін сіздер ешкі болмай қалады ғой. Айтпағанда да ешкім абатқан жоқ қой. Қыздар, жиналың, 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 жиналың. Жаңағы айфоны бар бала бар ғой. Со баланың не? Малибу бар екен. Қой, кеттім қыздармен. О, қақы? Қой, со баламен жүрейін, мына күмен маған не берем? О, берман кетсе, ақырына дейін есті ба? Ен өй? О, оның қатыны бар екен. Уәй, бір не зат екен десем, о, қатыны болса болады, аз кім қатыны бар мен сөйлеспей атыпты. Мысалы, мен кеше нешеумен, төртеумен ба сөйлескен шығарман? Дәстен аға мен нам сөйлестік. А, Үйбетке келді, Малибуында айландық, сөйт Үйбетке әкеп тастады, е, Дәстен аға? Просто ма, біздің халық қамен нәрсең жаман тарепін ойлайды, жақсы тарепін нам ойлау керек қой, мысалы, Дәстен аға баршынай жаман қызларға алданып қалмасын, деп мен сөйлеп жүрген шығар? Бірақ сонда да мына бүгін біздің Дәстен аға қатты қиын болайын деп тұр. Қосықшылар ұтып кетсе, өзі қосықшы болғаннан кейін қосықшыларға болысты дейді. Тамадылар ұтып кетсе, өзі тамады болғаннан кейін тамадыларға болысты дейді. Мына қызлар ұтып кетсе, өзі... өзі Дәстен аға болғаннан кейін қызларға болысты дейді. Ай, ертең мына қапталдан қарынып баскетболдың добындай болып, замдеканлардан құралған жеппей масар деген команда алып кетпесін. Не ма? Дәстен аға, менің мына екі қолым деп ойлап тұрмын, екі қолымның біреуінде алтын жүзік бар. Соның қайсында екенін тапсаңыз, бүгін кеште ресторанда до конца отырамыз. Баршын соза бермей айтса? Конкурсын созды ғой бұлам, көрсін созу қандай болатын. Дастан аға, біреуін сайын, яқшы қой шақпай кетті ғой, біреуін сайлан аға. Уай, уай, қызлар мынау, сайлан десе, сайлап қой анау жыда. Ау, несін сайлайсаң, сен қаяқта көрдің бұл пранк. Ау, шәрт орынламай тұрып, шәрт орынламай тұрып, біреуге бір зат берген қаяқта көрдің. Жібер, жібер, жібер. А бір 30 мың болса көрерміз. Яқ, Дәстен айтпайдың ба мыналарға біздер келеді деп? Яқ, адамның қалтасынан түсуамға батырыпты ғой деменен соң 30 мың дегенде. Яқ, мына кім ойлап тапқан, өзі кім ойлап тапқан? Негіз бар ғой, бүгін мен сонша уақыттан бері күткен тойым болу керек еді. Бүгін тойымда қосықшылар жоқ, я тамадылар жоқ. Яқ, мен соңшы бар ғой, байым мен ажасы келіп отырмын әз неергене. Яқ, құрдан құр келіп отырған жоқпын. Яқ, кім ойлап тапқан деменде, кім ойлап тапты? Кім?
Шахдос, а сен дәстенаға ойлап тапқан? Хау, хи, дәстенаға ойлап тапты ма? Мына ұстап тұрш. Ау, ассалаумағалейкум, дәстенаға, қалай сен сауқылай жақсы ма? Хау, оң бола берсін аға концертлеріңіз. Ау, балоныңыз тас қақпасын аға. Таза костюм апсыз ғой, дәстенаға. Яқ, бүгін бар ғой, біздердің концертпенен бар ғой, біздің тойды сапа нене қып тұстапсыз аға. Олыма кетті яқшы енді, той болама, бай болама, главный дастанағаның басы сау болсын яғызлар. Ауа, ауа. Яқ, ең еғлама, мен жігітім жоқ. Ау, шақыныңыз болды, күйіп сөйірме бір 4 сағатта өтетін кететін затты. Жігітім, тауамыз етін, балаң тоймен қосымақ бересең де тойынды. Ау, енді ұш жерде не? Тойын бержбедік, нерде қосқышларан бар, тамадыларан бар, официантларан бар. Официантлар кім ол? Айбек Жамал? Айбек Жамал официант па? Ау, ауа да? Ау, мен оны адам шығар деп жүрсем. Әй, адамлар! Ойнамаса адам ғой олам. Со, адам ғой деп айтып атырған дағым ғой. Ай, одан бүгін сен тойында гүл лақтырамыз. Ай, со, гүл лақтырса кім қашы болады екен, ай? Даник шығар. О, қалай? Шақсы қалай өз? Өзі шүр күні үсті жеде, өзі тартпай атыр, ойна? Ау, енді қалайды алдынан кейін заты ұстап қалатын шығар? Я, онам құртам екен, қосық айтқанға ұқсап. Яқ, дұрыс. Дәни қашып алады, себебі ол концерт берген уақытта, концертте ықыласпентлер кет, жоқ бол деп затылақтырған уақытта қашып алып үйренген. Ауа, о, қазір ана мектептің, колледждің спортзалларында да қапшып жүрді. Ана, одан пальтосы бар ғой, сонымен масқара қапшып жатыр ол деген аз. Яқ, қызлар, олар мешке бола береді ғой. Ау, маған мына қайран қап тұрған е, жігіт жоқ, бай жоқ, маған одан да жігіт тауып беріңіз. Жігіт па? Болды, өзімізге тауымасақ та, айтыр жігіт табуды есептейміз. Жігіт па? Яқ, нормальный жігіт тауып беріңсе? Е, нормальный жігіт па? Ау, болды, тауамыз, тауамыз. Не ма, сен бетің ашылған ба? Яқ, ашылмаған бетсіз деген мен ғой сол. Ау, болды, онда үш жердің көзінде сен бетіңді ашып берейік. Ал біздерде бет ашу үшін женский тамада бар, ортаға Айзада офишал шоуменді шақырамыз. Күн шоғласын басқаша шашқан, бүгін күндегіден басқаша аспан, мамам 77 жыл папамнан асқан, үкем үлкейгені болады паспан. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Ассалаумалейкум, ассалаумалейкум. Дегірман шау концерте және де Шахноз Обанұлының бетін ашуға келген құрметлі меймандар. Не мамна, залдың артында анаң таяғын ұстап тұратын бір кішкентай бала бар ма? Әй, тоқта, тоқта. Бетімді ашатығын, таяғым тұстап тұратығын адамды өзім айтаман. Айтай. Нема қызлар, Парахат Жолдасбаев, таяғым тұстап тұрсыз. Онда Парахат Жолдасбаевты мұрат етеміз. Парахат. Кешіресен, сіздің денеңізге ағашымыз мас емес, сонда ұстап тұра берін. На, сіз мималар мені бір қолап-қолап отырмасаң, сіна бетті бірінші бәрті ашып атыр едің да? Ал жиналған қалайық Шахноздың бетін ашайық. Қайсқан белі ағаштай, қайсқан белі ағаштай, топ-стоп тағы лабаштай, уақытында сілеген сабашқай, мына отқан тәкеге жұп сәлем бер келіншек. Қарағы алпақтың кәмдауы, кәмдауы. Ағамыз бар? Ағамыз бар, негір қызлардың жауы. Аяғында бар туфлиінің бауы, дүжі Миран ағаңа жұп сәлем бер келіншек. Ендігі сәлем дацентке, даусық сар акцентке, концертте әумет тілейміз мұна жердің директоры Мақсетке, Ташкенттегі Мақсетке. Нема, жа дацент деген қайырда қалды? Ау, мені кәтірімізға құда есі еш. Жа, дәтсен деген қайырда қалды?
А мені гайте жақпан о, мені тыңызы. О, айгүл деген қосықларда жаңлаған, международный адамлар оны тыңлаған, красотка екен хәмме аңлаған, мұна дацент, мұна дацент айгүлге жұп сәлем бер келіншек. Әй, болдың ба, өзі болдың ба? А бірінші тап 10 бүттігінге создың қобрат ала сен? А мені со жақақтың көзінші айтпай қойын деген сайында белімді грижан бар екеді. Бізе кеттік. Жүр, парақат. А негізі ойна байтамана, олыма белімді грижан жоқ. Не ол, қызың бар меді? Мен да қосы таусылды ма? Шақына шыға бер, жиналу! Халқымызда осындай жақсы күндер, тойлар ешқашан таусылмасын. Әмінде біздерменен бірге өнер көрсетіп отырған ағаларымызға, квенчиклерге, қосықшыларға өз минедаршылығымызды білдіріп қаламыз. Халқымыздың осындай қуаншылы күнінде қызмет етуден шаршамасын. Қайын жұрт командасына қол шапалақлар қоямыз. Кейінгі команда өзіңіз қандай команда екен біліп тұрған шығарсыз. Шапалақлар кеттік бастаймыз. Пешахана командасы. Пешахана, болды шықсаңыз. Ассалам алейкум, Пешахана. На Дастан мен қазір ойласып бірінші орын алатын болдық. Бізге бер жібер батыр бұлай. Пешахана, болып тек шықсаңыз болып деп болған басында. Бәрін келісіп, сөйлесіп қойдым, ақшасын бердім. Олас, болып жасылып тайлан. Ассалам алейкум, Пешахана. Жаңын заман ей, жаңын баба салқын бұлман. Ал, Дастан, шықтық. Болды ма? Кете берсек бола ма? Қой, 5 минут тұрайық, әзі ятты. 5 минут? 5 минут тұрайық. Тұрайық, ә? 5 минут болса, әлі әжі тұрайық. Не шауқын мұны? Не шауқын бұ, демаламыз ба? Ә, Ұрсан! Мен саған айттым, мұна дәрвезан іліп қой, мұна адамлар кіріп кетеді дедім. Не жүр сәз құлас, үш санайман, мінерде жоқ болып кетін. Аз мінерде мұна қосқышылардың концерті болады, кетін, кетін, кетін. Кетін, ұлы ма, ә, сен ұзын. Бар, бір күрішкін мұздай суға қайшы бар. Бас, бас деген сынып тұрып бар. О, мен сөйлейтін сөзім бар ғой, рөлім бар ғой. Қандай? Кеттік жігітлер. Болды, бар, барып қайт, бар. Е, мына пешахананың ішін бір самалатамыз ба? Действительно, Ұрсан, мына пешаханаға сырттан қарасаң, пешахана тырс етіп тұрып қалды. Сарғайып кеткен мынау, не? Самалатып ал бір. Әзіз? Не үшін сен берді? Мына жерде қосықшылардың жарысы бар дейді да? А, болды, түсіндім. Әзіз соған жүри. Жүри да басы. Жоқ, біздер сол қосықшылармен жарысуға келдік біздер. Хо. Әзіз, Қарпақстанда сенмен жарысатын қосықшының өзі жоқ қой? Бұл Әзіз деген жігіт. Қазір живой бойынша, живой қосық айту бойынша Қарпақта ең маңайы. Потолок, потолок. Пик, пик, қолласы ең ағыр қосықшы Әзіз, одан кейін бірден бұлт басам кетеді. Мінерде енді бір қала күні, анау мынау деген қосықшылар жүреді. Бермалдау да ол. Сонда қосық айтуымен айырылып тұра ма? Сонымен айырылып тұрады бұл. Аллан, Алла назарып несімен айырылып тұрады сонда? Бұл сұлулығымен айырылып тұрады бұл. Бұл
сондай сұлу мына халықтың қыздардың арасында гәп жүрді. Аллан сұлулықтың символы деген гәп бар. Бар, бар, ау. Аңыз, аңыз бар да бұл. Енді мына мешколдың қыздары, онша емес қыздары Алланға кеп бір сиініп кетеді деген. Түрлерім сұлулансын. Түрі онша емес, бір қыздар шүберек майлап кеткен көрдім мен бір. Ондай ам гәп бар. Анука бар. Кімен қол? Не да? Бұл Аллан Анука Девушки деген жарысқа қатынасса, еркек болып тұрып кемі екінші орынды алады бұл. Екін алады ау. Бірді Айгүл апа алады да, я? Айгүл апаны аптастайды ау бұл менің жай. Онам сұлу ғой бұл. Сұлу да? Бұл сұлулықпен айрылып тұрды, яқшы. Сонда Алишер Өтешев несімен айрылып тұрады? Бұл адамгершілігімен айрылып тұрады. Қосығы тартпағасын адамгершілігімен айрылып тұрады да бұл. Бұл сондай ақ көкірек жігіт, аузын ашса жүрегі көрінетін жігіт бұл. Сол екен ғой, пастайын аузын ашып жүретін, е? Ауа, ауыз ашарға таярланып жүр әзір. Бұл ана районларда анандай балалар болады ғой. Анаққа барып қайтайық, мынаққа барып қайтайық десе ізіңнен жүре беретін не? Сондай ақ көкірек бала да бұл. Пайдасы жоқ өзі. Пайдасы жоқ. Одан кейін ана таксилерде подменчик болады ғой, қасында құр жүретін ба? Сондай бала да бұл. Ана звонок кесе громкий қойып алып жіберетін. Ауа. Ана таксиге баклашканың аузын ашып беретін. Анау таксис наспайлатқан кезде рөлді ұстап тұрады. Я, өйтпейді, өйтпейді. Өйтпей ма, бірақ? Құлам қосық айта ма? Жақсы айтады. Жақпаса айтпайды, өзі біледі бұл енді. Айтпай. Жігітлер, көркем өнер сарайын бір самалатып болмаса қоймайды ау. Неге? Жаңа сыртқа шығып қарағым, көркем өнер сарай тырысып тұр ғой. Енді сұрау. Мына кісі несімен айырылып тұрады? Бұл тормозығымен айырылып тұрады бұл. Неге? Бұл сондай тормоз, тормозлардың пигіне шыққан адам бұл. Бұдан кейін тормоз жоқ ұлыма. Бұл сол дәрежеде тормоз, кеше түнгі үште бір қыз звонок еткен бұған. Аха. Үйіне барып, тек ауқат жеп қайтқан мынау. О, сорлы. Зато қарным тоқ. Ана көрдің бе? Зато қарным тоқ дейді. Бұның қатесін ізден барып Аллан туырлап кеткен. Түнгі үште, түнгі үште. Жорада? Жорада. Бөтен біреу болғанда туырлайтын бет. Бөтен болмағандай туырлап тұрды. Бөтен. Бөтен бұл қарақалпақ тілінде басқа деген сөздің синонимі болып. Ұлыма басқа деген мәнісін білдіреді. Кім ол мынау? Бөтен бала ғой. Қайталайман. Бөтен қарақалпақ тілінде басқа деген сөздің синонимі болып, ұлыма басқа деген сөзді білдіреді. Табысқа жүр. Әзіз, сілерім сөйлейін бүгін қосықшылардың концерті әді. Біздер командамыз атын... Әзіз, қол шапатлап алады, содан кейін сөйлесек сен. Шапалақ, шапалақ! Әзіз, өйтпе, Әзіз! Өйтпе болды, айт! Рахмет, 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 рахмет. Пешақ ана неге деп қойдық дейсің? Атын, команның атын, соны айтсын. Өзім айтып берейін ба? Яқ. Яқ, өзім айтып алайын. Енді бізде командамыздың атын не үшін пешақ ана деп қойдық? Не үшін? Неге екен? Себебі? Күледі сөйледі, күледі. Не үшін? Себебі мына жерде қазір шыбын шіркейлер көбейіп кеткен. Сол шыбын шіркейлерден сақланайын, қорғанайын деп бізді пешақана деп қойдық. Молодец, молодец, зорға айтты. Молодец.
қанызат кіріп кетпеу үшін дейді. Кәдім көбелек сондайлар кіріп кетті. Ол көбелектен қорықпайық қой? Өзі бір күн жасайды ғой ол. Еще алдың өмірде құрт болған. Қандай құрт болған? Бөтен, Қарақалпақ тілінде. Қарақалпақ тілінде. Қарақалпақ тілінде басқа деген сөздің синонимін білдіріп, ұлы ма басқа деген мәнісін білдіреді. Молодец. Енді кіріп кетуден мүмкін ана шігірткелер бар ғой. О, қалайша. Енді алаңға ұқсаған жораларымыз енді пешақанан тесіп қоймаса, кіріп кетуі мүмкін. Ондай болса, Аллам пешақанан тесіп қоймай тұрып, кеттік! Хабарымыз болса, ана күбелерден мынандай номерлерді хабарлайтын бала болады. Енді сіздер бір қолдап-қолдап тұрсаңыз, сондай командамыздың ағзасы бар. Ажайып эстрадамыздың жұлдызы, осындай көріністерімізді хабарлау үшін сахнада Азизбек Айтжанов марқұмат! Рахмет, рахмет, рахмет. Ассалому алейкум, бүгінгі Дегерман шоу концертіне қош келіпсіздер. Дастан, Дегерман шоу оң болсын. Біздердің азымыз болса да сіздерге бір сауғамыз бар. Рұқсат етсеңіз, е? Шапалақ болса шапалақ! Күбен түсін бітті бұлар. Дастан, сондай. Көрініс айттесең шапан кигізеді ол. Ал оң болсын, ізі дауымлы болсын. Енді ондай болса көріністеріміз хабарлау үшін Азизбек Айтжанов. Ислам Пірниязы. Азизбек Айтжанов. Ислам Пірниязы. Азизбек Айтжанов. Болды, болды, болды. Кете бер болды. Кімен ойнап білмейді деп жатырмыз енді. Ойнаймыз. Енді осы жерде марқамат Тарзан ағамыздың шаңырағының атынан ажайып бір көріністеріміз болады. Тарзан ағамыздың шаңырағының атынан ажайып. Марқамат, енді көреміз. Тойға Алишер Алланбергеновті шақырамын деп, Алишер Өтешевті шақырып алған шаңырақ. Сен дегенімде, жаным, сен дегенімде, салқын самал есті жаным, сен дегенімде. Айдер, болсаң ба десем, резкі ауа деді. Ойлан кеші әтмет айтам сізі кеші өз шықтығы не қылдыңыз деп. Сен ба мынаны тойға шақырған? Өзің жайғастыр енді мынаны. Өлетін болды ғой, әр қайсын бір шақырып. Демек, кейінгі көріністі хабарлау үшін сахнада ажайып талант иесі, Қарақалпақ эстрада жұлдызы Аллан Аллан Азар марқұмат айтсын. Рахмет айтсын, марқұмат ендігі көрінісіміз Алишер Өтешев үйінде. Үйінде болмай не қалады, оны той бойғам шақырмайын жау. Марқамат, көреміз командамыздағы Ади One Love тойда. Жорасының тойында шығар, оны кім шақырады оны. Рахмет, көрдіңіз бе? Құр қосып айтып жүре бермен, кімен ойнан, кімен? Әлбетте, достар.
Рахмет, рахмет, шәкірт деп қоясың ғой. Өнерің өрлей берсін деп қоясың. Рахмет. Иә, шәрт емес болды. Мархамат орларыңызға. Албет. Ау-ау. Рахмет. Рахмет. Әлбетте достар, бұның бәршесі әзіреді. Біз шәрдім соңында не демекшіміз? Бүгін біздер анық ұтатын шәрміз. Себебі... Олам күле берем, ә? Омаса мәнсіз болды. Не әлі? Жүрейлер, жүрейлер шетінен біздерің ұстазым секен. Мысалы, Айгүл апа Надирова, Әлізбек Айтшановтың магистрдағы ұстазы. Қолы қуатылып отырамыз. Омын. Лавдың шешіндіріп кетпесең болды. Енді, мысалы, Фархат аға менің ұстазым. Алланың ұстазы Диджей Миран, мысалы да. Әдей, Аллаттың ұстазы Играм Абдкалик. Сөйдеп, оржы бересең, алдасырып. Сонда, Расул аға кімнің ұстазы сонда? Оң бір өзі Иса шешпейтін шығар, арақ болды. Кеше қана командасына қол шапалақлар ұрып қоямыз. Ислам қайда? Ислам кел енді сен аз. Нең ғой, кел. Ислам, Пірнияз. Ислам, Пірнияз, кел. Мен қасым аз бастаушы тауып береді. Енді өзің танысың емес, бұлайынша бір кеуесін бе, лақтырасам ба, қалай болады. Ұсылған адам мен қасыма келіп, бастаушылыққа, яғни ой-ой-ой қолын лақтырмын. Лақтырайын ба, теуін ба? Кеу, теу. Кеу, сонда сәл нелі болады. Нерге ол, нерге? Ау, камерасы маңынайына тип. Парқа тақана ойла о. Ау. Қолыңа ұстап, қолыңа ұстап. Ой, ой. Көрейік ал. Ана, неге портшыға кіргізің көрек? Қайынсыз ба? Кетік, о! Кетік. О, о. Мен қайда берейін бе өзің не? Ке, төрле, молодец. Шапала құрып қояқ. Молодец. Атыңыз кім? Аты Мұратбек. Мұратбек, қайерден? Шоманайдан. Шоманай, молодец. Шоманайшылай бар ма? Бүгінгі дігірман шоу аққында пікіріңіз бір ауыз кәппен. Әжейіп бәрі зор. О, елі бастамады ғой, енді бастамады тұсқо. А, бол, бірінші әуметлі адам, одан кейін үш адамды анықлаймыз. Үшеуді отырып бір тамашалаймыз. Кейінгі команда, қарлығашылар командасы. Қол шапалақлар мені. Біздің қойып тұрып өшірсіз. Біздің балалар қайта? Саламын ашып, саламын ашып. Қайта біз кімен кешетін балалар? Аш, аш мен. Жап, жап, адам бар. Адам бар, несі параға шық. Кімен ойнайық. Нада кім бар? Аш. Шапса? О, байрамаға шық. Гүл беретін жеріне келді ме? Аға бұл той емес, кімен, не гүл? Ой, ой, ұмытмам кетпіз қой. Нада кім бар? Аш, шық. Жігітлер, гәп, ішкен демес. Ден саулық. Кел, кел, кел. Кесе, кесе, кесе. Алжы берегіңіз. Кімен басай қошында. Музыканы қой, жібе. Yes.
Садаған кетеген қызмет көрсеткен әртіс деген бере береткен ау, иә. Ассалаумалейкум. Раджиба? Қоя қой. Қой, болды, болды. Болды. Болды ғой. Раджиба, шапалақ болсын. Раджиба, сен масқара ойнайсың ғой? Мына ойынды қаяқтан үйреніп жүрсің? Ау, мен қосшыға май тұрып бұрын шоу билеті ойнадым ғой. Сен хабарың жоқ па? Байрам, сен хабарың бар ма? О, бірге ойнадық қой. Раджи Денсте. Ай-ай-ай, сонда ана Линда Данс дегендер не? О, Линда Денстер қарындастар ғой. Осы мына дігірмен шоу дегенді қате ойлап тап. Не қылады екен қосшылар мен тамадыларды қосып? Әр кім өзінің кәсібін қылса дұрыс емес пе? О, қосшы қосығын айтсын, тамады тойын басқарсын. Садаған кетейін мына квен деген квеншілерге екен ғой. Ойнамасы жақпасаң ойнама. Ол? Жақпай ма ойнама? Ау, е, жақпай ма ойнама деп. Өзің емес пе таярлықта ұсыларды айта саңдап берген. Енді әмен көзінше ұялтырып, албырап тұрсаң өз зорға ядлағанда. Ауа, ұтамыз, ауа! Ой, ой, бірді айтпайсаң ғой қапты. Хе? Айтпайсаң ғой, тұр неді. Ой, енді мен ядымда барды айтып-айтып құтылып отырайын деп атырғаным ғой. Мені кете қояйыншы. Байрам, сен айтпайсың. Я-я-я, кек-кек-кек. Мен Гүлберетін ағам қайырды. Ой, ой, Гүлберетіңізді айтып қойды ғой, мына бірді емес. Ұлыма, үндемей тұршы сөйлерді, өзіңіз айтамыз. Рас-рас. Я, ну микрофон істеп тұр ғой. Істейді да парақат, істемейтін микрофонлар ғана тойда сен. Қаяқтан білейін. Ай, Дастан аға, мына кіренге мына мұхалифіміз қосып қате қылдың, ал бауыр. Желі болып кетейін деп жүрміз ғой мына. Қара мынау, не сөйлеп атқанын білмейді мынау. Мұхан дұрыс па? А, дэнс, дэнс. Көрме, уже Мұханам желі, рас біз қиналып кеттік. А, сөйлеп атсам ба демейді, сәл тат жоқ не? Енді кім қаяқта күткерді соң бір қалықпен танысайық. Әсін танысайық, біз басым қатып қалды ма? Тоқты танысмай дұрыш мен, осы қосылар жинағанда біз айтшы берейші. Айт. Өрметлік қосышылар, өтініш сіздерден Инстаграм деген заттан дұрыслап пайдаланым. Оу. Қашан көрсең тойдағы затларыңыз сала беріз. Қайда, қайда, ой, бір... Біледі ғой тойдағы затлардан бір салың қалыққа қызық қой дұрыс емес пе? Дұрыс па? Ау, сонда қайтып саламыз. Мен басқа қызмет көрсеткен әрістерім салып жатыр ғой, сәлем палапалларым деп. Әй, сонда да бір өз өзін жақсап таныстырайық жерде сахнаға шыққаннан кейін. Мысалға, кім қайықты бітірді? Сол қызық мысалға. Дұрыс па? Дұрыс. Мен театрлы институт бітірдім мысалға. Мен болсам педагогты бітірдім. Ал мен де театрлы институт бітірдім. Әй, жігітлер, мына тамаша гүлдер кімнің қайықты бітірген қызық емес. Главный мына жюрилер керек болды. Әй, жігітлер, команданың атынан осы дігірман шоуды ойлап тапқан Дастанға бір сауға бермейміз бе, иә? Дұрыс, дұрыс. Қалай қарайсыз сауға берсек? Дұрыс. Оо! Раджиб, оо, намнаған екен осы. Подарғын әкел. Студио. Қалай болады екен подарғын беремін деп бермей қалған, иә? Сен Малибуды беремін деп бермей қалдың, біз енді подарғын бермей қалайық па? Подарға келмедің бе? Енді жігіттер, енді жігіттер, бұл бәрін қояйық. Мінекей төрешілерге жүзденеге, күбенде қан төрешілермен қараң неге. Қандай төрешілер біздерді бағалауға келген, міне қараң. Қандай төрешілер, қараң міне. Қандай? Енді со қандай, маған көрінбе тұрған айтып кетсе. Қара Мұхан, міне өзіңе ұқсаған мінекей Фархат аға келген. О, Фархат аға. Ояқта емес, мінекей ояқта. Раджибаған осы үлкен екен астанам. Мына жақта ма? Міне, о, міне, Фархат аға, молодец. Ояқта емес, ортада отырып міне. Құласына Фархат ағамен екеуміздің дәртіміз бір, соны айтайын дедім. Ей, жігітлер. Ей. Яна ортада отырған кім ол? Оу, Раджиб, танымадың ба? Айгүл ғой. Айгүл ғой. Оо, ассалауму алейкум, Дубайдан келген Деджи Миран аға.
Ау, біздер бетгелі жаз болған жоқ, әшкенгі шешіп отыр аға. Қалай дейжемен ана, Дубайға жақсы барып айттың ба? Дубайдағылар ама отыр мекен? Ау, ертең 10 жылдан кейін Қытай диджейлер кеп тұрмай ма? Жүрелерден қояйық. Мұна командалардың атын айтса. Ау, садан кетейін баяғылар күбендесе, Туран, Жайқын, басқа зат дейді, енді Уақаға шақаға деп. Ау, мұнау күбенде командалардың атын айтса сен. Ой, ау, мұнау шек-шекілеріңіз, көбелегіңіз. Ау, мұна пишаханаға бәлі бар ма? Елі бәхәрдің бірінші күнінен. Ау, онан қояқ, мұна қайын жұрт деген команда да бар екен ау. Со, байрама қайын жұрт дегенге түсінбедім мен. Мұхан, сен үйленбедің қайын жұртқа түсінбейсің елі. Сөйлейтеңіз жерде. Енді, өздеріміздің командаға. Ау, мұна өздеріміздің командамыз. Қарлығаш деген ұлыма келіспейді ғой? Рас аға. Қайсы мисіз қойған қарлығаштым келіспейді ғой сонда? Ау, мен қойдым. Нұға. Енді со қарлығаш деп не мақсатпен қойдың байрама? Ау, енді бәр келуінен, ау, бірінші шек-шек, я шегіртке ме, я пишахана ма, я қайын жұрт емес қой. Бірінші бәр келуден қарлығаш келеді ғой. Жақсы, ол кітаптағыдайға бермей ғой, білеміз оны әмме. Не мақсатты? Не мақсатты қойған бүгін келе ме? Мында тамаша едің. Қарлығаш адамға ұқсап, аузыменен ылай әкеліп жабыстырады. Жабыстырады. Олай болса, қарлығаштар командасы, адамдар ұқсап, аузымен ылай тасуға, кетті! Сәлем, құрметті ассалаумағалейкум, құрметті меймандар. Деп тайланып аламан деген шығып созып тұра береміз. Қалай амансыңдар, өтіп келдіңдер ме? Біздер де дәстүрлі көрініс, көз алдыңызға келтіріп көрін. Қосқышылар қарызға тойға шықса қалай болады? Түк-түк. Ши. Ассалаумағалейкум, байрама, қалайсың? Ама отырсыз ба, шаршап қалмадыңыз ба тойдаға? Шүкір. Ау, аға кешегі тойдың ақшасын беріп жібере ғой енді. Пай, тап жаңа сен алдыңда Рәжіп келіп, соған беріп жібергенді қарашы. Алдымыз аға. Е? О, азалы бер, пәдесінде шіреп отырпан ғой, бермеді. Рахмет, бір шапалақ ұрып, неғып отырға болады негізінде. На, тойларда білесің ғой, Линда Дэнс деген бар ғой, қадым келін мен күйеуді деп күтіп алады ғой, нелермен. Со, Линда Дэнстің қыздары өзара отырып, шашлик жесе қалай болады? Қарақат. Пала-паларым, келе қойын, шашлигіміз пісті. Болды? Күлет дегенге дәкенсе ойнайды енді бұлам. Мархамат, біздерде кейін көрініс, алдын милиция болған адам, отырыс бақыларда пәтия берсе қалай болады? Ал, яшылкен қайыр. Рахмет, 8 мартына, март кегенінен бастап білесі қой, әр бір оқу орыларында әр мәлекасы деген жарыстар болады қой, қатынасып көріңіз, подиум деген заттар бар үшінде болдыңыз ба таярланды. Со, әр мәлекасы жарысынан көрініз. Бүгінгі кешіміздің жеңімпазы Жолдасбай ба Паршагүл. Мархамат, давам етеміз, өзінің ораза екен мақтан қызы келе беретін қыз. Хай, апа, ассалам алейкім, мына суларыңыз қаншадан? Ой, ораза кем мен ғой? Рахмет, көшелерде көресі ғой, үлкен жолларда, үлкен столбыларда сымлар асылып тұрады, соған электриктер болмайды, е? Енді көз алдыңызға келтіріп көрің, өзіне қатты сенетін электрик. Құрғанда
Қарлығаштың келгені бұл бәхәрдің келгені. Енді көреміз көз алдыңызға келтірін. Ертелеу кеп болған қарлығаштар шекарада. Өлім бар ма, өлім бар ма, ерте ұшып кеп. Айттым сіздерге, асықпайық деп. Нешесі бүгін? 27-сі. Бір күн бар, ал не ал, ерте кеп қойды қал. Алау ғо? Сенден болды бәрі. Адамлардан ұятын айтшы, адамлардан. Әл, көрген кезде фермерлер көреді да, пақтан еге берсек боласы екен дейді. Өтшіт болады. Өткен жыл Амстердамға баратын кезде күйдіріп ең сен, не? Бара бері күн жылы деп. О, қарлығаштар, бәрі ерте деп кеп атысы ба? Салмай, қай, самастар. Нәғы жүрсе адасып? Ертеріп кеп. Әй, болады. Өсе, ал, кім мүссің мұна? Нетбайдың қалдоқысын деге жасайтын, не? Әй, маңыз, бүлдіріп көттің ендігі де. Ал, енді паспортларды көрек қанекей? Ал, паспорт. Қыз паспорт, қызыл паспорт. Бізді ойқа өткеннен кейін не? Өткен жылғы соғып кеткен ұяларды бұзбады екен ешкім. Қошым, бірәтшіке дейін де, қарлығаш. Біздердің елде күн ұсыса, сәлөнней бұзылуы мүмкін, бірақ қарлығаштың ұясын бұзбайды. Қалдырғаш, ешегіңі оч, оч, ман ярымны күрәй бір елдарында қоч, оч. Қалдырғаш, қалдырғаш. Әлбетте бұның бәрі әзіл еді. Әлбетте бәхәр байрамы келуінен аналарымыз, гөзал қыздарымыздың байрамымен келеді. Бақтымызға аналарымыз, гөзал қыздарымыз аман болсын. Әйелдерді еркеклерден көп дейді. Бола берсін, бола берсін көп мейлі. Әйел қыздарын гөзаллық қой, гөзаллық. Бұл гөзаллық бізге көплік етпейді. Сіздер өмір күлісіз. Құяш көлген күнісіз, әлемге шақтың ұр берген. Қарлығаштар командасына қол шапалақлар ұрып қоямыз. Енді байрам мен құтқылап қоя, қызларды марамын. Ассалаумағалейкум бәршеге, үрметлі қарақалпақ халқы. Аял қызларымыздың 8 март байрамымен бәрше аналарымызды, қарындасларымызды, ажапаларымызды, бәршеңізді шын жүректен құттықтаймыз. Әмеше, аға, табыстар, құдағасы ташкентлерде концерт беру несіп етсін, қарақалпақ күбені жасасын. Бір қол шапалақ ұрмыш. Рахмет аға. Зорды ұмытқан екен сен ғой сөйлегің. Кейінгі команда Гүбеліклер командасы. О! Ассалауму алейкум! Тігірман шоуға қош келіпсіздер! Арқай, аяқ қор, өне бір қарасы. 5 микрофон. Сен КВН тарихында 5 микрофон қойылған көрдің бе? Көрмен. Ей, мында біз нөксте қойылған көрдің бе? Көрмен. Көрдің ба? КВН қызын ашып түсінбейтін біреу араласқан. Біздерде сондай ғой. Түсінбейтін біреу араласса 5 микрофон қояды, болмаса түсінетін біреу араласса 5 микрофон қояды. Көрдің ғой? Біздерде сонда арқайын ашылып шашылып ойнай бір қалеген микрофонға мынаған сөйлеймін қалесем. Көрдің ғой, біз не болып біреме? Неге шыға? А, неқта сөйле. Неқта сөйлеймін мен енді. Істейді, істейді, істейді. Көрдің ғой, істейді. Аға. А, ана қызыл командасы шықты, қыз қайын жұтыла ма? Сол аттан Глемнің фотосын жіберді ғой. Аха. Сол Глемді көрді, бірақ ядыма түсіп кетті де. Аха. Баяғы ана үйде адам жоқ болады ғой, алқа қасиетінде, алқаң қышқан кезде. Ал? Сол кезде ана Глемге барып, алқаң не қалсаң ғой бүйтіп. Қышуын қандырасаң ғой Глеммен. Глеммен қышуын қандырасаң? Сізде болмаған ба оны? Қой, оны ондай жатып болған жоқ па? Сізде ондай болмады ма? Ондай болған жоқ па енді? Енді сіздің әйеліңіз бар ғой, қасиеті ғой. Әйелім туылғаннан басып бірге болмаған шығар мен. Ау, 25 жаста үйлендік қой мұзыр? Онда үйінде Глем жоқ шығар сен. Глем бар үйде, Глем бар. Онда сен алқан қышымайды ба? Ә,
Қайды арқам, қыши? Кел қасиым онда. Хай, қомына, ар микрофонға барып сөйлей берсе. Хай, мінекей бүгін тігірман шоу болады. Аға, білмейді. Ал. Мына біземен қандай қосықшылар ойнап отыр өз біземен командамызда? Күнде көрмісің ғой таярлықта. Қос Оневекте ойын айтып. Білмейтіндей болып ойнайық біз. Мына мынандай ғой, мына кім түсінесіз ғой алмаңыз. Кім екен ай? Кім екен ай? Ой, бұл кім екен ай? Артында суретіңдер болмаса. Мына кім түсінесіз ғой, кімді ана звезда адам қапталдан шығып кетеді ғой өзінше. Бұларам соң көріп алған. Бәрі звезда біздің команда, бәрі қапталдан шығып кетеді ал. Шақыр. Ал, ондай болса бірінші звезданы сахнамызға шақырамыз. Мархамат. Білгіш кеулің біледі, кімдер пайда берер. Менде байқұш сүйіп. Сен қашан звезда ойымсың? Кече кіретті, үйбетті. Күлдірме, өйтіп, ішегін үзіп аласаң адамларды. Ислам, оба. Әжеғі қалайсын, әжеғі. Қоя қоймайсын ба сен есім? Еғіп жүрсен, қасындағылар қайықта, қасындағылар. Қасындағылар жоқ олады, тойда кемейді ол. Мен өзім саған зор қалайсын. Қой, сенде той жоқ, есім өйтіп, неғым асы қыт. Мына жаға қойды ғой қосық де, сонан сен айттың ба? Яғық. Ақ, туш қо ол, атпек қо. Туш ба, сен айтқан шығады бедің. Қойсы, мұна, дауысың өбірі бұл, мұна. Дауысың өбірі, дауысың өбірі, на. Болады ғой, ерді. Құлғалы берсін деймен дауысың? Ауа. Ауа демесе, ауа де жібесе бәр. Ауа. Сен ана дауысы үрі қызларда өп қалдың қо? Әуе деп. Қаяқта қасындағылар шыға ма, шықпай ма өзі? Шықпайды олар, кемейді өші. Кемейді? Кемейді ол ма? Қаяқта оңында кетірді. Өзінші болып шығып кетті ғой анандай ақ пен жаңа бұрынғыда айтқан қосық болмаса но как будто таза қосық айтқан деп кетсің ғой. Ау, қазір 2023 қой аға. Мынау 2013 жыл шықты, 10 жыл болды мына қосық, білесіз ба? Мына қосық шыққан кездегі балалар 5-ші класс, аз білесің ба аға? О, мына қосықтың клип алынған жерлерге дом салынып кетті аз аға, білесің бе? Ана айтқан тілегің өлді уже. Жапырақтар сарғайған, ол сарғайып, қызарып, көгеріп, уже ана абадан астырған адамдар көміп тастады ол жапырақты. Қаяқта ол бір дос дегенде жоқ па сізде, бір қасыңызға келмей ме бір поддержка кетуге бір? Ай, дос деп, бұл достығы жоқ ау оның. Келмейтін жер тойда ғой бұл. Тойда? Ауа, келмейді бүгін. Анық. Кім? Ой, мына ол. Еслемейді деме, әр күн ядымда сен. Үзлеме сен, ренжіп жүрме жанымда сен. Бір әдетім жаға. Мына ол несі? Ойынға. Шығар шықпасын, мынау нес? Ойынға. Не мынау? Білдірме. Білдірме, дос деп ұсы ма, дос? Мына қосы сен бе айтқан? Қайсы? Қойған. Тәреде, ол туш ол. Ол атмепке ол. Бұлар ондай қосыға айтуға бар елі. Онда ана төртінші адам ауыр, төртінші адам келеді ғой. Ал? Со айтқан шығар онда. Яқ, сен айжынаса. Бір ата-ана, туған тусқан, бір қоңсы деген бар ма сенде өзі? Әй, яғы ол детдомнан шыққан ғой. Әй, қой сен мұны. Оның даже қоңсыларым жоқ. Сен сөйлейді дегенге бәрін сөйлей бересің ба? Осы көзде кім ешкім қата қалды ғой. Әзілге шық қой. Оу, қаяқта бір достан басқа зат жоқ па? Бір қате бір қоңсы апа деген, өсек шапа деген бір жылан. Болады, жақында болады, болады. Жақында жеңге жан деген бір жылан жоқ па? Қаяқта қасындағы қаяқта болды ма? Сасап толық болдық па? Нормально ма? Бір адам кемсіз ғой. Кім? Баха қайда? Баха шекшекілерден шығады ол. Шекшек емес, Разымбет. А, Разымбет. О, білмеймін ол. Бар ма ол? Тойда еді, жамен шықты, мен ізімнен кіріп қап еді. Кемейді енді ол. Кемей ме? Кесе кеш келеді, болмаса кемейді ау. Өздеріміз ақ, ол неғып жібіре білейді. Кемейді ау. Сен бөлші? Ау, ау!
emes, bu sağan toy emes. Au sastabıñdı qaytar bunau toy emes. Toy dep çaqırdı qoy. Toy em, bunu sastab menen kele beret, ne bolsa sağan? Qıytetse orkestrin köterip keleta turar. Qaytar sağan kele beret bu sağan. Toy emes nau. O keşe metanda sastab menen oşlayta turdı nau. Sastaptan jaqsı yerleri bar. Keşe son metanda ja ek kürlep jatdı o çirette. Al. O mınalar bär birin-birin kezeklesip üyine barıp arkayın gaz quyıp aldı o. Koymaydı kesene sen bir kül. Au adamların eşeğin üzüm ala sen ağa öt ne kıla verme? Ajel go. Bu ne ne kılıp sastabınız men? Üyen toy dep çağırdı go ne? Toy emes. Nu ne toy bolsa keçiş toy anne üstün. Ya kıvene ken kıvene ken kıvene toy emes eken. Ya kıvene ba? Kıvene ken. Ya boldu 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 boldu. Nu? Bırak men asık turpan jigitler. Al. Sen maga senaryi ber. Sözlerimde aytan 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 ketey. Ya baka şutasa bärimizden masalı. Onda bolmaydı o endi o. Ha sende toy joq İslam sen aldama oydu. Ya İslam sen koş endi. İslam sen arlasma onda jerge. Sende atyajdan başka hiç joq. Sinariydi görüp tur. Al ayt ayt sözlerimde aytıp ayt. Sözlerimde aytıp ayt ketemem ben. Aytalım. Hi. Oo. Oho. Aha. Oy bu hatırdım lan sözdüm. E boğan mana söz. Oy bu. Oy örülüngem köp eken o. Ha toqta, ha mana. Ha toqtasa baqa şıdasa yer. Şıdasa asıq turpan dep okpan. Ha şıdasa yer baqa. Ha meniz saat nişi boldu? Saatta? Saat nişi boldu? Şıçan. Oy waqtam ötüp ketti o. Bir iki balal bolup qaldı. Ya mana ne qılasan baqadır asıq turpan dep. O bul kıben jigitler, kıben. Albette, albette. Kıben, mana kıben bolğandan kıbendigi dep salamlaşu kerek. O selmüsün mağın koyup versen. Al söyle selmüsün. Selamun aleyküm toyhanamıza gelen aziz mimarlar. Al sana çakına gelin. Toy emes bul. Kaydan bilek. Mağazı sen. Toy emes bul. Toy emes. Kıve. Ağa sen yesin var koyup söyle. Kaç. Selam ver şunlar. Öğlen bıra selamun aleyküm. Bine bugün elimizin yaşlıgın ağamız, halkımızla hizmet etip yatırgan ustazımız Maksat Ötemuratov'tun dergayında. Şöl bide kaldın o. Kır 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 kır. O toktap tur kremin de çıkaman. Onda emes bir kibendegi dep salamlasak. Tigirman şovga hoş gelipsizler. Assalamu aleykum. Al salamlasıp al. Jüriler kimler kelgen qaran. O jüriler deysen be mine qarasa. Bärşe ağalarımız, apalarımız, ustazlarımız kelgen mine. DJ Miran ağamız kelgen. Respublikada kızmet körsetken artist DJ Miran. Kaysı DJ Miran? Au dışısı men kosıp aittırman go, oñ tarif joq. DJ Miran. Ha, DJ Miran. DJ Miran ağamız. O Miran ağamız bol. Kança maqtasam az go oñ. Miran ağamızdıñ barma? So atına barma, härplerine bir tarif körsetek. Elimizdi, xalqımızğa belgili mega zvezda bol. Är bir atının härbine bir maqtap aytaq. Ket, birinci är Miran. Ma, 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 ma. Ne aytamız? Ma, ma, mal. Müzik, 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 müzik. Hey, otursa. Ne yaptın? Kandayım al. Mılağın öz. Kandayım al, o şahı var ne? Hey, otur. Müzik ol. Müzik desem, müzik. Müzik. Yekin şarım. E, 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 e. Erin de. Hey, hey, ırı. Irı, ırı. O mağın sığa ırı. Irı, desem, ırı. Irı, bize kıvendi oyna oynayıp keteyim, sen kotuşsan. Bir erip yalacağız. Irı, ırı, mağın kusura. Bizdeki eşkat. Ir, ir, şişer, ir, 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 ir. Rak. Hey, rak emes. Rak emes. Nanday nese deseniz? Raskoy, raskoy, rast söyleydi, rast söyleydi, raskoy. Ne kati doğu besin de? Öz iki harp kalçı da yendi. E, bayağı özü bir sardı be. Ava. Miran degen bir sardı mı oldu ol? Öz. Öz iki harpı kalçı. A degenge, A. Ağa söz жоқ. Ağa söz, ağa, ağa талу қиын. А, низат бар. Алматы. Алматы. Я, ауылда ғой, ауыл, ауылда ғой. Алматы ма? Мен мына Алматы ма, ауыл ма қайсы? Нөгіз ауыл. Ауыл ғой, ауыл. Бір шапалақ болсын. Мына, ең кейінгі, мына. Не керегі бар енді сол әрп-әр тұрамыз ба енді қойсаң? Керек емес, дұрыс па? Керек өзі айтып қойды ғой, нөгіз деп. Керек емес. Керек емес. Айтып ал. Ана еші бала, икам адюкалиттің атын айтсаң ғой, ұу, тұрақ. Сол ғой, ой, ой. Еплеп, еплеп кібенге ұқсап келатыр қазір. Еплеп, еплеп кібенге ұқсап келатыр. Мынау кібен болғаннан кейін енді жігіттер форма керек, форма бірдей.
Ой, бұл бізге форма деп айтылмады ғой, той деп айтылды ғой. Форма деп айтылмайды, дейді саған мектеп. Форма кем білмедік қой бізге. Форма керек, форма. Форма жоқ алаң. Жігіттер бір идея бар ғой. О, машина артында бір-бір шапаннан жатып тұр. Тойдан түскен. Тойдан түскен. Е, тойдан түскен. Давай соны киіп алайық. Тойдан түскен шапанлар кеміс пе? Алдыр. Алдыр. Е, менде жоқ қой. Изат шапан ба? Машина. Қойшы, күлдіремін. Ал, жау. Қол шапалақларыңыз. Өзің кие алмайсың ба? Иә. Кие алмайсың. Ал барекалла барекалла. Ай ойын ғой. Ау. Маңыз. О шапанмен ұрып тұрсың ғой кәдімгідей. Ой шапанмен ұрғанда сұрама. Ай мына тойда мұз шапанмен ұрып жүрміз. Ай мына концертте мұз шапанмен ұрып жүрміз. Ай мына кішеңде мұз шапанмен. Кеше поздравить еттік 8-ші мартта ғой. Мен дұстап не қылсай ғой? Достар, не қылса? Әй! Аға, осында пайдаланып қалайшы қосықшыға. Мынақларыңнан не қыл жақсап, мыналарын қағып бір адам қысап. Сен әдем не қылай? Олай болса шапанлы көбелекілер, кеті! Тоқтан. Тема қоймаймыз ба? Қойшы сен не жүрсің? Давай. Теманы кім қояды? Сен қоясаң мен кім қояды? Не деп қоямын? Ой, мынау сен аға той дей берме, тәйірлікке де келу керек те. Енді үлгерген шекесің ғой енді. Не деп айтасаң қара. Қазіргі жігіттер қыздармен ұшырасып келгеннен кейін, ха, қыздың әнері андай екен, мынаның андай екен деп айтып тұрады десе. Ана қыздардың әнері андай екен, мынаның екен деп айтып тұрса. Не оны саған айтып күйіп сот, өзің айта қойшы. Өзің айтшы. Өзім айтамын теман. Қазіргі жігіттер сондай ғой, қыздармен ұшырасып келгеннен кейін анау андай, мынаның андай деп айтып тұрады. Сол жағдай 17-ші ғасырда болса қандай болады? Ойбай, мына яшылдар. Ана қар үйдің ар жағындағы Сәлима бар ғой. Қолынан ұстатады екен ал. Серед қолынан ұстатады екен ал. Ол ешкім. Екі қолынан ұстатады дейді. Мына вообще. Қазір қыздар не болып баратыр? Қой. Мына қуырым мынау. Ау, не деп? Мына бала жақсы. Ай, мынау. Тұр. Мына бала жақсы неткен. Алмазға қосамыз ба? Мынау ма? Алмазға қосып алайық. Не керек бар оның? Бап кеш алып келген жақсы екен де. Жігіттер. Құда құдағайлардың сұраулары бойынша жаңағы теманы және бір ойнап береді екенбіз. Повтор болсын деп. Повтор болсын. Повтор болсын. Келіп жатқан құда құдағайларымыздың құрметіне повтор болсын деп отыр ағайындар. Көреміз, қазіргі жігіттер мына қыздармен ұшырасып келгеннен кейін айтып тұрады ғой, әнер, андар, мынандай деп. Жаңа көрдіңіз ғой, сол 17-ші ғасырда болса қандай болады деген. Ал ағалар. Ал мына қар үйдің ар жағындағы Сәлима бар ғой. Қолынан ұстатады екен ал. Ойнатуды қара. Қараңыз сен. Екі қолынан дей ме не? Мынау айтып отыр. Екі қолынан ұстатады екен ал. Мына вообще. Қазіргінің қыздар не болып баратыр е? Қош аға. Ал енді көреміз достар. Ай, қой кім? Тыныш тұрсақ мы? Көреміз енді достар. Мына темір дәптерде тұратұғын, өзінің қазайынның темір дәптерде тұратұғын біліп қойған тауқылар қазайынына барып тұрды, көреміз. Аға, әйе, сіздің қиналып жүргеніңізді біліп тұрсыз аға. Мына біздердің атымыздан бұла тұр ма екі? Алдарыңызда қызмет көрсетіп тұрған артист, Қарақалпақстан Республикасына қызмет сіңген Бахадыр Разымбетов болды ағайлар, қол шапалақтарыңыз қалай. Қызық болып жатыр, иә? Болады. Енді көреміз достар, бір көз алдыңызға келтіріп көрің. 3000-ші жыл
тарих сабагынан көрүнүз. Ал урматтуу окуучулар, силер менен бүгүн мынакей тарих сабагын өтөмүз. Тарихтагы кошуктар, адабиятлар акында өтөмүз. Азыр мынакей тарихта 2023 жылдын басларындагы Нөкс деген теманы өтөмүз. 21-ci əsrin başları 2023-cü ilin başlarındakı Nöqs deyilən. Ana 43-cü paragrafda çıxıbın 43. Bahadır Razım Beti deyilər bu vaxtda. O, Bahadır Razım Beti. Bahadır Razım Beti bu an. Lan kitabını oxusam bolar da mən. Kitabım yoxdur. Oxuy bir adam qolda deyilsə çox oxuy bir. Mənim qor qolğu. Oxuy bir. Bahadır Razım Beti Əjnəs Qoşanbergeni bu. Qoşanbergeni var ekan. Maqsəd Polat deyilər bu. Polat. Ana İslam Murad Bey deyilən varmı yox bilmirəm bura. Aniq dərəcə yox olğan indi varmı yox mu onun. Avzik ədəbiyyatda var. Avzik ədəbiyyatlarda bir nəyə son aniq yox. Sonday bir nələr bu, sonda prikollar var indi bilmirəm. Ana sən mala tur sən mala. Mən mə. Ha ana 10-cu iş paraqraf baş. Oxu soqosuq oxu. Bilgiş kevlin biledi. Aha. Кімдер пайда берерін, менде бір құш сүйіппен, назларыңдым шеберлі. Ой, бұл мұғалім, мұнынан бір қосқы айтқан ғой. Айтқан ең сол уақытлары айтқанда сон не ғып айтып. Бұрынғының сөздердім қатты тәсірлігіне. Тәсірлі қатты. Көзімен жас келіп тұр. Ағай, нан кітабы құсамайды бірігіне. Кітабы емес, қолдары құсамайды, қолдары. Енді сол уақытларда және бір көзге көрнекті уәкілдердің бірі DJ Мирани деген болған. Мирани деген болған. Миранилер. Миранилер империясы болған сол уақытларда DJ Мирани деген. Бұл Миранилер деген жақ кеше қазақ әдебиетінде де жүрді. Екеуі бір ғой сол. Екеуі бір қазақ әдебиеті бәрібір сол. Тіпті оның бір ана бір несі бар, мынандай бір қосығы бар еді. Тыраң-тыраң-тыраң, мен қарекең машо. Орташа красавчо деген. Ой, ой, ой. Сол дәуірлер, сол хит болған сол уақытлар. Клипін көрсең күліп өлесің жаңа. Мына сол уақытлары болған енді сондай бір нелер болған. Одан кейін мына Айгүл Надири деген болған. Айгүл Надири. Айгүл Надири деген болған. Ана Фархат Халилай деген болған. Икрам илер империя шығып кеткен бірақ. Икрам илер алған ғой. Ол жоқ болып кеткен. Орақсыз сыйлап тата алмай отырмыз ғой. Икрам илер кітаптан таба алмай отырмыз. Жоқ қой ол. Ол дәуірде жоқ болып кетеді ғой. Жаңа Расул Зиуаддини деген болған, олам кітапта жоқ, ана әдеби лақабы Тарзани болған. Ал Тарзани. Әдеби лақап Тәке деп қысқартып айтатын болған, сол. Ол зоологияда бар шығар аға. Зоологияда, ал. Ұстаз бір сұрау бар еді, наманда міне қызықшы ма, я қосықшы ма білмей отырмын, Дастан Бектұрсыни деген бар екен, білмейді. Ол сондай болған, ол әр жерге басын сұғып, жаңа мына жақтан кіреді, мына жақтан шығады, жүре береді ол. Әжел да, әжел. Қызығы ма? Е, оны не математика кітапқа қарап айтпаса? Ора берсе қол ғой мынау. Сен кімсің? Сен шошалып тұрсың, атың кімсің? Қақтан келдің өзі? Мен не ғой да? Атын айтшы. Америкадан келді ғой бұл. Америкадан келдім. Кім? Бағана сөйлесіп отырған ғой мен. Джордж. Джордж атым. Джордж, неге жүрсің? Мен жаңа не ғой қарапақ тілін үйрену үшін келіп едім ғой. Оо, молодец, көрдің ба? Заманның айлануына қараң, бұрындар айылсың бар ма қарапақтан сен? Алтыярым, алтыярым. Алтыярым ба? Нормал, алтыярым болсын, нормал. Мына заманның айлануына қараң, бұрынлары біздердің ата бабаларымыз сол шет тілін үйрену үшін шетелдерге барып оқыған болса, мына жаңа Америкадан келіп неге көріп, аты кім? Джордж ба? Джордж өзімізді оқып жатыр, көрдің ба қоскөлдерде? Көрдің ба мынекей қарақалпақ тілінің орауына қараң мынекей. Молодец. Соның бәрі тең арқасы деген білесіз бе? Сол дәуірдегі тура алып барылған саясаттың арқасында мынекей осындай дәрежеге жетіп отырмыз әзір, көрдіңіз ба мынекей? Сол дәуірде туры алып барылған саясаттың арқасында осы дәрежеге жетіп отырсыз, көрдіңіз бе? Шөлпеде қалдың ғой. Аз кірем мен де шығамын деймін. Енді қой. Естілмей атыр. Әй, бір идея бар ғой. А? Ана квендегі бір айланатын еді ғой деп, бір айлан. Бір айланайықшы. Айлан, айлан. Айланайықшы, туш. Қан, ой, молодец. Жүп болсын, бір айланайық. Айланайық. Тағы бір ұрайық. Әй, құл, мына қосықшылар мен сонда екен жүрсің, жүп болсын деп, ата пенші болып бірінде ұжан. Мына көрдіңіз бе, Айгүл апа келіп отырды бүгін. Айгүл Надирова. О, Айгүл Надирова, ұстазымыз кеше байрамлар мұбарек болсын. Кеше өткен аялы қыздар байраммен құттықтаймыз. Бір сахнаға шақырайық, иә? Шақырмайық қой. Ертең мақтанып жүр, анау жаңағы Шұхратлармен бір сахнада ойнадым. Партсат. Тегірек барамын ғой, қой оны.
Кереміз, рахмет, сіздермен бірге болған көмелеклер ғамансы, үйіңістегілерге айтпанын. Саламат ола! Келіштен, келек, нақ келіскен, мен сағын қашып балам, қиналдым мәттен іштен, ол менің ақса ештен, келбетін қақ... Көмелеклер командасына қол шапала құрып қоямыз. Демек, бірінші шартымызды жұмақлап беру үшін ортамызда шек-шеклер командасын мұрат етеміз. Шапалақларымен күтіп аламыз, е? Shake, shake, madam, shake. Madam, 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 shake. Shake, shake, madam, shake. Madam, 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 shake. Shake, madam, idam. Shake, madam, idam. Shake, shake, madam, shake. Timur, sen qo'shiqchi timasan, tima qo'ya qo'ysa. Sen qo'shiqchi timasan. Сен Тимур Карасаев қалын қосқа дейсің ғой. Қақтан білейм мен. Ойна дегенге ойна. Ла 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 нахтаджу ал-мала кай насдад джамала джоуҳруна хуна фил қалби тала ла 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 нурзи ан-нас бимала нарзаху лана хала фанка джамалуна йасму йатала ла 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 нахтаджу ал-мала. О, на таныс қосық емес па? Білмеймін, біздің Дубайда хит мынау. Эй, молодец. Йо, мынау адамдарды бір талайдан жинап қапты ғой. Ова, ова. Молодец, Тима, сен арқаңда осы адамдарды жинап қой. О, қалай менің арқамда? О, сен емес пе? Не қыл деген? О, килилар, килилар, концерт бол, килилар деген. Оу. Баха, мен қосықшы тимаман, баха, мен қосықшы тимаман. Сен қандай машин мен жүрсің? Джентра. Сасық матизің қайда? Әжейп, әжейп, молодец, молодец. Енді мына квенді білмейді ғой бұлар, қандай екен? Квен деген мандай болады. Қандай болады? Квенде сахнада ойнап атқан кезде, қапталдан шығып бір айыратын адам болады бір. Мүмкін емес айырады. Кім бар сізде? Қапталдан айыратын білмедім, бірақ қапталдан шығатын жігіт бар ғой. Yeah, oh my god. Ой, ой, мынауың кім? Мынауың кім? Фанатлар ғой, концертке алып шық бірге деп еді, алып шықты. Яқ, мен ана егіне сұратпа мынау кім деп. Кім анау? Кешіресіз, пара бер. Кім анау? Я, кім? Тимур? Қарашай. Ой. Сонда сен һәм менің алдында менің үстімнен күліп тұрсаң ба? Шешіп алсаң, шешіп қой. Сен кім екенің білесің ба? Сен кіммен мен? Кіммен? Сен бір жүрген қайтпасаң. Ой, ау. Ау, не қайтпаң, ой? Дастан Тимурмен ажырасып кетпедің бе? Негізі Дастан ажырасып дұрыс қылдың не? Дұрыс қылдың ажырасып. Қазір ажырасқандарға көп мүмкіндіктер жаратып беріп жатыр. Мысалы үшін Дастан, қара. Тимурмен ажырастың, Тимурмен ажырастың, хаяллар дәптеріне кірдің, 27-ші микрорайоннан дом алдың, Малибу алдың, Тимур не алды? Темір дәптерге де кірген жоқ. Менің үстіне күлістіреді, сен өзім қайтпасаң ғой. Даник, Але, қайтпа, және менің үстіне қайтпа деп қойды, өзім қайтпасаң ғой, Даник, Але. Юсіп, нәбәле болды ма? Қандай команда болып қалды? Білмеймін, е? Мұның бәрі қайтпа ғой, Алайна. Ай, тұра берсін де, бір-екеуің номерін алайық орнына. Брат, менің атым Айбек қой. Дұрыс. Енді дұрыс, қайтпа деп атыр, анау деп атыр, бұның бәрі әзіл. Негізі, расынан біздер Дастанмен ұрысып қалдық. Дастанмен ұрысып қалмай, ондай төбелес қырылғаным жоқ, просто ұрысып қалдық. Соның үшін сонша халықтың алдында Дастан, бүгін халықтың алдында екеуміз жарасайық, кел. О! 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 Кел, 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 Дастан, қол бер, Дастан, қол бер. Кел, Дастан, кел. Қол бер, қол берсін. Ойнап айтам, кел, кел.
На шик-шик деген мына пишаған на болады, пишағаннан қаптанды ұйқылап отқан кезде шыр-шыр деп миң жиді ғой, Даниге кім ғой? Айт. Не шик-шик, не мән шик-шик деген? Шик-шик деген, шик-шик деген бұл шик деген кішкентай деген мәнісі білдіреді. Шик деген кішкентай. Мысалы, іні шик. Іні шик. Іні шик. Үлген? Үлген шик. Ем шик. Ем? Ем шик. Оу, оу, ой. Оу, ұят емес то? Яқ, мен оны айтайын емес пен. Ем деген мысалы бұлай адам бұлай емленеді ғой. Емленеді, ем болсын деп бір заттар ішеді, ем болсын деп дәрі алады. Мында ем... Жау алмадым, қараш, өзім қарап. Брат, әстейін шығып кете берсең білім қалама. Мынан не болды маған? Не болды маған? Не болды? Я қош, яқшы қош, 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 қарамай қош. Мұна жүрелердің арасында кімді көріп қалдың? Мұна кім бар мұне? О, айбон, кілең жүріз. О, бізің зиоман отыр ғой мұнда. Кім бар зиоман? Да, жүрелерім дижей алатын болған ба, я? Үзің яңға майтын. Бізің зиоман ғой мұне? Кім о? Миран Дубайский. Әлі, Миран. Маз, бір шапала көріп қойыңды, дижей Миран мұнеке. Бізің үйеттің баласы. Отыра бер, тұрдың кемшек, отыра. Міне, бұны қосықларын қара, қосықларын қиын. Не деген? Бұна, бірінші таза қосық шығаратын бізді күттегіл көші құлады да инстаграмға салады. Онша просмотр жинемай қалды. Сөйт Эминемнің қосығын айтты. Эминемнің қосығын айтты. Ол да онша просмотр жинемады. Кені ана бір негірдің қосығын айтты нау. Қайсы еді, ана бір негірдікі қана еді? Ганга, ганга, бейби, ганга. Негірдікі қана еді нау, сол ма? Негірдікін айт, кетті қой, 3 миллион, 4 миллион просмотр көтті. Қой, ол сен бізің Миранды ондайды приколай берме? Білесің бе, Миран кім? Кім? Инсан ол. Адам деген керек бұл адам. Инсан болғанда да күйеулі пәк. Ох. Жүрегі таза. Жақында той беріп жасамын. Күйеулі инсан. Жақында той беріп жасамын. Ол, мұнда ғой Миран. Мұнда ғой Миран. Миран деген бұл қосықлары жақсы. Яға. Қосықлары тек қана Қаралпақстанда емес, Қазақстанда да жаңлайды. Қазақстандағы қосықлары Қаралпақстанда жаңлайды. Жүре бірет сүйті ол. Енді Миранның бір қосығы маған ұнайды. Қайсы? Дон Жуан емеспен алдама. Бабы неге емеспен алдама. Ақылылы баламан алдайсан, қызлаға қарасам тоймайман. Миран қайда? Мұнау түсіп кетті. Ойбай. Олай болса, жибой айтқан қосықшыларға хауэнсі тейіп, қарат тұратығын мұна үш қосықшы кеттік! Ой-ой, мұна ола кеттік деген білмейді ол, той есапласы болды, кеттік. Ха, болды. Қане-қане-қане ортаға, Экоші! Кеттік дегенде кетіп қалуың көріп көтмедің? Біраз жазып беріп еді, соны оқып кете қойыңыз. Білеміз, тойларда дижейлерге дайысының атынан, жиенінің атынан деп көп заказлар келеді. Мархамат көреміз, Қарақалпақстан эстрада жұлдызлары дижейге тойханада заказ берсе қандай болады? Мархамат. Мархамат, және қосыламыз, тоғамет тілеміз, елге қосылымызды Қарақалпақстанамды Өзбекстан Республикасына қызмет көрсеткен артист, Нұқал сыйлығының лауреаты, еліміздің сүйікті перзенті, хош ауаз ұстаз, Мақсұт Өтемұраттың сұраулары бойынша болады, Мархамат! Сен нарахат, сен нарахат, қыздар нарахат, балдар нарахат. Мархамат, біздерде кейінгі көрініс. Отырып келген баланың үйінің іші, қыз айттыруға барса қалай болады? Мархамат. Салам айын. Уалейкум ассалам. Бізің үйде бір гүл бар еді. Сіз үйде гүл бар еді. Біз үйде бір бүл-бүл бар. Екеуін қосып бір бақытыға жіберсек, е? Болды. Кеуі баланың қолынан қандай жұмыс келеді? Не істейді ол? Білмеймін, нарын жақсы ойнайды мақал. Ой, кет.
кейінгі көрініс. Жүрелердің арасындағы Расул Зиуадинов моргта істесе қалай болады екен? Мына өткен апта қайтыс болған бала ғой. Мына кешегі авариядан қайтыс болған бала ғой. Жаңа мұздай болсын деп арақ сақ қойып, қайсысында бірінде ана. Біз жерде кейінгі көрініс, қосқышылар сахнада қосық айтып отырып, түшкіргісі келіп қалса қалай болады? Қане, қане, әмме ортаға. Болса. Шапалар! Көз алдыңызға келтірін. Шеткі ауылық мектеп бір класта 5 бала оқиды. Бірінші А класс әліппе. Бірақ 3 балаға 10 әріптен тұр келсе, қалай болады? Мархамат көреміз. Менің атым А, Б, В, Г, Д, Ж, З, Е әріп. А, Б, В, Г, Д, Ж, З, Е дегенде келемен. А, Б, В... Қой, қой, бәріңіз білесіз, тойханаларда қосқышылар телефонын тығып қойып қосық айтады. Ал сол қосық айтқан уақытында телефонына звонок келіп қалса қалай болады? Мархамат көреміз. Дәнік, хайуан, ақшаны қашан бересің? Береміз, сен тойдыман қойтыр қосығымды айтпа. Қане кеттік! Ақыры кеп қалды ма? Шиналатын көшің жоқ беді. Болды, болды. Қайда шығып. Ерте шығып қойды. Рахмет, әлбетте бұның әмесі әзірледі. Неке қосқышы жігіттілер, әмде тамады жігіттілерді ұсы сақнаға жинап. Ана, дауысы қатты мұнан. Қайтар ем ба? Қайтар. Бұл. Осы сахнаға жинап барлық қосқышыларды, тамадыларды жинап, неге басын біріктіріп отырған қатылау шығарасам ба? Шығарайын ба, шығарайын. Бұл, нормал. Басын біріктіріп отырған бұл ұстазымыз Мақсет аға Ортемұрат. Соған біз үлкен алғыс білдіреміз. Шапалақ қолап жұманы. Енді неге осы сахнадағы барлық искусство жігітлерінің ең главный мақсеті 16 мартта Ташкентте концерт беріп жатыр. Барар сал. Рахмет. Ашені күтеміз. Рахмет. Рахмет. Шек-шектер командасына қол шапалақтар қоямыз. Сізге де рұқсат. Топ. Лақтырып кетсем бе өзің? Яқшы ке. Өзім лақтырман дейді мына іске. Ал, қаяққа қарап лақтырсын? Қаяққа? Ау, көр енді өзің. Түйе ғой, лақтырсаң енді өзің жақыныңа лақтыра. Түйе жібер, түйе. Рас, рас. Реклама алып кетейінші. Шоумана келсеңіз, сіз Мұрат Шашкілеріне келгейсіз. Кафеміз бар. Құрметпенен Мұрат Джексон, Шоуманайдан. Опа! Ой, ой. Егер бұл шоу. Бәріміз шықыпсан ғой, шығайш деп. Хазыл ғой, ініміз, хазыл кеш, Квенчик ініміз туыраң қамандасын әзіргі. Ағыза, сен шықсан еді, ойласылған болып қалар бұл. Байланыс жоқ адам ғой, лақтыр, түйе ғой. Түйе. Опа. Ома, шығуды қалемейтін адамларға лақтырдың ғой сен, текше шыға қойшын бемен қарап. Султан анан дұрсап лақтырсам маңдайға қара. Өзім лақтыр қойын. Кім? Қалейтілер кім? Қалейтін жаққа қарап. Қаяқ. Кеттік ал. Ой, манамес. Егер мұншау.
Шабала көріп қойыңыз, молодец. Искусствоға байланыс бар ма, жоқ па? Е, байланыс жоқ. Атыңыз кім, қай жерден? Алайыр, Сүрін, Нүкістен. Нүкістен, е? Болды, отырамыз, молодец, мейманымыз. Шабалақ. Егер бұл шоу. Не заказ дейін? Айта бер, яғни еш жоқ. Табасымда кеште сілерге стол бар. Е? Табасымда заказ бар да сілерге кеште. Бізерге ма? Молодец, шақырып атыр әммен. Шығып әммен бара берейік бе, табасың ба? Не қарап айтшы, жігітші мына аяғы, жігіт айтшы. Не қарап, о, қара-қара, кайптың чиеші мына, түрін көрсін. Қара-қара мына аяққа. Әмме шығып, табасың ба бар, бір ауқат жеп кетеміз мына жігіттің атынан. Бара беріңіз. Бара бер... Мен өзім қайтаман да, е? Келеміз, екінші шартқа, қатынасатындық. Команда ағзалары, шапалақ ұрып қояйық. Екі жігіттен, келеміз. Екі жігіттен. Бірінші шарт бойынша бақалап аламыз. Бірінші шартымыз қонақларымыз, еріктілер көріпті алауында бақалауды білесі, бірақ біздердің бақалау ол басқашалау. Микрофон апарып берейік жан аяққа, қызметте жүрген жігіттілер кім бар еді? Бір микрофон жеткізіп жібереміз жан аяққа. Бір микрофон бет бірақ дейсен соны дейді. Даник. Микрофон бет тұрамыз. Сол сіздерге ана стойка сөйлей береміз сіздер. Бұл жерде төрешті құрам ағзалары әр бірі тұрып, екі бал беру хақысына ие. Мәселен, Икрам Абдығалиев бірінші тұрасыз. Қалеген командаңызға бір бал, бір балдан беруіңізге хақыңыз бар, сізде екі бал бар. Қайсы командаға бір бал, бір балдан бересіз? Бұрекпіз. Өйім бірі, салам алейкум, үрметлі жасар, үрметлі қасметлер, қосық шайдалары, дегірман шайдалары. Дастан Бекті сүйінті бүгінгі бірінші проектіменен, бірінші санымен шын жүректен құттықтаймыз. Міндетті ашқымыз шексіз. Қайтарсың, табасың ба? Давай. Мен атынан. Демек, бірінші шарт бойынша бірінші бал пешахана командасына. О! Екінші? Екінші бал Губеліктер командасына. Рахмет. Пешахана Губеліктер бір-бір команда, бір-бір балдан алды. Кейінгі төрешіміз Айгүл Надирова. Қайсы екі командаға бір бал, бір бал? Ассаламу алейкум. Бүгін сондай бір жақсы ажайып ойын болып атырыпты. Хәмеңізді құттықтаймын. Хәме командалар зор шығып атырыпты, хақиқатында да. Туры ма? Туры. Мен балымды Қайын жұрт командасына беремін. Қайын жұрт бір бал. Хәмде? Қайсы команда? Точно музыка. Пешаханаға. Молодец. Фархат Хайдиллаев, қайсы екі командаға бір болды? Ассаламу алейкум, мәхәммеңізге. Бүгінгі бірінші басланып атырған тұсаукесер дегірман шоу бәршеге құтлы болсын. Мен бір балды Пешахана топарына беремін. Екінші бал? Екінші балды кеше өткен 8 март аял қызлар байрамы болған үшін бір қызларымызға, мына қарындастарымызға сауға сипатында қайын жұртқа беремін. Не деген сауға бердің аға, молодец. Анау мынау адам бере алмайтын сауға ғой мынау. Диджей Мейрам. Ассаламу алейкум. Баршаға. Өмірімде бірінші мәрте жюри болам. Олам мен шақырмаймын ғой, олар бола қойсын. Сен шақырмасаң ешкім шақырмай да қойды. Айн, айн. Өшім былай ғой. Бір балды қарындастарымызға бермек шедім, себебі реп айтты да. Реп айтты, сол үшін бір бал. Қайын жұрт бір команды, бір бал. Және шүстірі қыздар екен. Сындырып ұстады ғой бәріңіз қырыш. Одан кейін қарлығашыларға беремін бір бал. Қарлығашылар? Бір бал. Расул Джибат дейді. Әулем бір, ассаламу алейкум. Так. Бірінші шарт кімге бересің? Бірінші шарт. Қарлығашыларға бір бал. Қарлығаш бір бал, аха. Губеліктерге бір бал. Губеліктерге бір бал. Рахмет. Енді мына сонша ойыннан кейін күтемен деп атыпты, сонша табасың ба шақырып, бұған берді дейік бір зат. Қайсы командаға бір бал беруге хақың бар? Қайсы командаға бір бал? Губеліктер, шешеклер. Не дейді? Бір командаға берсе бір бал. Губеліктер. Губеліктерге бір бал қосып қоямыз, губеліктер. Той болса айта бер, брат, той болса айта бер.
Ал, енді биатлон. Дұрыстап кетейікші, мына екінші команда қаяқта шығады. Нені дұрыстайды? О, мынау кімнен кім тұратынын білмей жүр ғой. Е, біздер тұр. Ауа, һәр кім. Рахмет, рахмет. Мына бойыңа жараспай қалды, күте көтер. Ал, биатлон шартында бағалауда басқа шығалау. Қазір екі әзілден айтамыз. Екі әзілден әрбір команда айтып болғаннан кейін бір төреші тұрып, қалеген екі командаға бір бал бір балдан береді. Келістік қой? Кеттік бірінші айланым. Бастап береміз қайын жұрт. На, ұлыма өсек айта алмайтын қыздар балалармен сега ойнайды дейді. Яқшы. На, өсек темасынан алыс аспаймыз. Өсек дегеннен келіп шығады мына. Құлағы ұлыма еспейтін апамыз өсекті өзі тоқып шығарады дейді. Көре берейік, яқшы. Екеуден ау, алла айта ғой, мағыз. Түсінде құрты бар жігітлер пибіні без закуски ішеді екен. Сәл артылау, артылау сөйлейміз, сәл ап. Қаттыға қышыма тіл, шірік тістерін шұқылап қоймайды екен. Болды, өзіңді басып ал, кітай ау. Кейін команды, қарлығашылар. Мал иесіне ұқсамаса харам өледі дегенді естіген жүридегі Фархат ағаның маллары бәрі әшке тағып алды дейді. Енді мусихи биатлонда. Түнімен ішіп, ертесіне азанда басы ауырып жатқанда, хаялы айран әкеліп күйеуіне айтқан қосығы. Бар дәртіңіз кетсін осы айран менен. Кейінгі команда. Женский баняға басылып атқан бір кафел. Рахмет, брат, құдайдың қайтсын деп айтады дейді. Кейінгісі. Бір фанта пепсиге қарап тұр. Кете коладан тарқаған деп айтады дейді. Ау, на, Даник. А, мен ба? Ау, сен қой. Йо, сорау. Мен аз неде тұрппан ғо, артында тимір көрін тұрп ба? Көрінбей тұрп де? Бұлай шықшы. Енді не? Артында мен көрін тұрп ба не? Көрін ба? Тимір айтты бұл адам емізсің деп. Мән сізді биатлон ғо? Кейінгісі? Енді оқиымыз, просто бойға салып көріп атырып қой. Ой, яқшы тапсы, яқшы оқшы. Хәкім сөзі грек тілінен алынған болып, жүда жақсы сорау, көріп шығамыз деген мәнісі білдіреткен. Енді зам хәкім сөзі грек тілінен алынған болып, дұрыс-дұрыс хәкімнің айтқаны дұрыс деген мәнісі білдіреткен. Икрам қайсы командаға бір бал бір балдан? Демек, қарлығашта командасам де, көбелеклер командасына бір-бір бал. Қарлығашта көбелеке бір бал, жасып қоямыз. Кеттік кейін қайлан, екі әзілден, кеттік. Кім оқиды? Тимур, дастамен айрылып кеткеннен кейін, шекшеклермен дуэт айтып жүрді дейді. Яқшы. Біздердің әйелер бала тумайман деп қорқытса, Қытайдың әйелер туаман деп қорқытады дейді. Қайды мен ояқтың недерме әтіншені жоқ біздердің. Бір телефон полный зарядқа толғаннан кейін жаң зарядшынке айтады дейді. Қоя қоймайсам ма деп айтады дейді. Рахмет, рахмет. Екіншісі? Хожелің шашлығы нөксің шашлығына қарап тұрып, сәгіздап шасам ма деп айтады дейді. Басқа командалар екеуден шықса, бізді біреуден қалғанын бәрі тойға кетті, ал елестірмейсі. Бір ешек зевраға қарап, не аға, Ювентусты ойнайсам ба деп айтып тұрды. Қатты гориланы жақсы көретін қосықшы, әзге құсаған гориланы жақсы көретін қосықшының айтқан қосығы. Горила, горила, аузыма жақылла, келші сен маған.
Кейінгі команда. Жанбай атырған бір шырпының бас дейін. Брат, басқасын аш, бас ашып кетті, дейді. Кейінгісі. Бүрлігі енжет бар батыр. Ішінде күттай қаған бір шампун иесіне қарап, брат, кешегідей су құймаш, бас айлам кетті, дейді. Айтып әдәне кешіне шық. Бізде қорқынышлы хабар. Пульттің батарексін зорлап кетіпті. Айтуына қарағанда оны тістеп тістапты. Айтып-айтып ешкім неге батқан жоқ, елестіріп отын. Үйрендік өшісіздегі. Тафакүрсін оларын өткеріміз керекенде сілер мен. Айтып-айтып. Тазадан түскен келін иіліп сәлем бере беріп, қарына пірес шығып кетіпті. Болады, басқа не жаңалық, одан басқа. Айгүл Надирба, қайсы командаға бір бал бір балдан? Әр айланымға бір жүрейден бал беріп барамыз. Пешеханаға бір бал. Пешехана. Губелеклерге. Пешехана, губелеклер. Кет кейін айлан. На, дәсенаға. Дегірмон шоудың арқасында дәстен сушер. Асқан не жаңалық? Жаңалық көп қалған егіз. Айдағаның бір малибу өтірігін жер жарады. Айдым, сен алдаған жоғым яқшы. Бір қатынның арқасында екі машин алған ағамыздың айтқан қосығы дейді. Сені маған таңырдың өзі сыйлаған. Мақсет ағамыздың ең қасетсіз қосығы бар екен. Арманым сол жатсам тұрсам дейдікен. Мастан өз болғанда. Ташкентте бір аунап тұрған жағы. Ташкентте болғаннан айтып отырмыз. Ташкентте болғаннан арқа айта бер кешіне шық. Байрама. Машин базарда машина алып сататын ағамыз қызын ұзатып болып, тойдан кейін, қызым сәл арзалау кетіп қалды деп айтыпты. Кейінгісі? Бір қаттыға асығыс шығара, бірінші қызының артын ұл болсын қойыпты. Әзірім не, айтады аз. Кетті кейінгісі. Демедің ғой. Сен айта жақшы. Қатты ұялшақ бір шампун, не қой бұрат тек, басыңыз жұбас қой әрді. Сен, негіз, банядан шықпайсың ба деп өресе? Қайта сабыр тоғын жамыл болды ма? Мұнан бәрін банядан жалсың ба, яқшы айтып ағарын. Бер маңыз шық қытта негізі берілі бұлай. Екіндіз. Қаттыға ұялшақ бір бірейті ба, не қой бұрат тек, сақалыңызды алас қой деп өреді. Тоши, кеше банеде ұйқап қалдың ба дейін тоши? Бір қосып болсын жен. Бір алмам, кейінгісі, күндігі ашық жүретін қызардың іші желес кете бередіген. Оңға қақтан білесің сен, яқша айтып. Кейінгі қазір жүрелер азасы Икрам Атакалиевке. Икрам Адокалиевтің ременінің айтқан гәпі. Икрам күттей сембірмейсе ма, тесілмеген жерім қамапты, депті. Ой бай. Ремелдерім кетіп атыр. Парғатаға неғылыз? Қайсы командаға бір бал бір балдан? Бақалау қиылы оба атыр. Ойын жидау келістірмек қойын ойды бір айтын. Әмі бәлі отыр. Енді спецификамына кеп шығатыр. Ташкетті көргілдер неғып атсан ол күтай. Деді, алма кәдем ба. Енді жаң. Өтірке қасындағылар мен қаяққа неғылайды. Көйтті кейістіріп ау актерсі ба беріп.
Ama oyla askanda ipo. Ber bir pop sok olarsa kaykım gibi niş bal beredim. Rahmet. Tek son oğul bol. Yine güvenlikler menin şekşiler şekşikler komandasına. O şişilerge diyecek olaj mısın? Yak yak. Bir bir baldan berdim. Sağğa olam 8 mart bastı. Молодец. Кейін қайлан, екі қазылден. Арасы сарайшадан кегелер бар ма? Сөйтіп ашылмаса тартпай жоқ бізлердікі. Мына сарайшада бір шал бар екен, шалдың бір шалбары бар екен. Шалбар тесік екен, бірақ шалға бәрі бір екен. Сол шал сілебеті тұрмай ма, жай сарайшадағылар? Яш кеңсі? Өтіп кете бересіз. Аха. Я, Жаманнан қаш, такеге жантас. Бірақ такеден қашасау. Басқаны жеген одан бас. Азиз, бір кола заводтың басшылығы кекіре береді дейді. Рахмет, рахмет. Білетін ем тартпайтын. Бір екеуі тартпайтыннан босын дегенсіз ғой енді, молодец, күндіре бермей қайт. Бір электрик ағамыздың мамасы баласын Шырағым, шырағым деп шақырады дейді. Болам тартпайтынын білетінмін мен. Аха, кейін команда. Сомса сататын апайлардың көпшігі 3-3 болады екен. Көпшігі. Қосушыларға лицензия беретін Өзбек концерттің бастығы Берді Қалибектің қосушыларға қарап айтып тұрған қосы ұқсайды. Алмайман деп ешкім бас тарта алмас. Баниядағы әзілдерімізді давам етеміз. Бір көмілмей қалған жүзім үйдің есіне қарап, алдан келсін, брат деп айтады. Көрдіңіз бе, асте атызға шықты ғой жіберме қарап. Сүйірдегі әзілде кетеді аз. Аха. Іштар қыздар босанғанда қиналады екен. Уай, уай. Со ана баняңда жүре берің көргетті сен. Яш. Тимур. Тазадан түскен келін пойызға мінсе хәммеге төсек салып тастай береді екен. Ауа. Кейінгісі. Аузынан пал таматын қыздардың аузын қомысқа басып тастай береді екен. Дыжым иран. Сон қосып қоя беріңші ауа. Сіз өзі шықпа батыр ғой, батарея жалпы. Мына байрам мен Ажиктің приколы тартты. Командасын атан білмейді ғой. Бәрі кетіп қалған да кім не екенін түсінбей қалды, тималар бәрі былай. Кімен ғой бұл? Дегерман шау беріп жатыр ғой. Бірақ неге келіп отқанын білесің ба? Қарлығаштар мен көбелектер ғой, бұл мына атлардан қойған екен ғой. Түнгі кафалек депті. Яш, байрам мен Ажиязға. Бір-бір бал. Да, бір-бір бал. Кейінгі айланым, мархамат, қайын жұрт командасы. Одан кейінгі айланың ба бір-бір кімінші тайланып тұрамыз, еді? Кейін тамадылар дамам еттіреді. Хар командына бір-бір тамады тайланып тұрамыз ұстан кейін. Айты бе? Дастанның жоғырған Мақсеттің кабинетін ешкем. Мені қоймадыңыз қосылар егіңіз. Айты бе, айты бе? Блогер болсаң ерінбей, той атқарын кіленбей. Олыма бокстен хабары жоқ бір апа. Перчаткамен қамыр илеп жатыр дейді. Білдім бұны да тартпайтын бар ғой. Айта бер, кейінгісі. Кейінгісі. Кішкентай қылып жазып берген ау, оқу. Олам жазып берген ау, бұрын, ауа. Қиын болды. Олам міндетті оқып тұрған. Өзіміз айтып берсе, отырақ үшін енді. Бар, бар, болды. Аха. Бір тосылып қалған дезодоранттың дауысы. Құсата алмай жатқан ғой, сондай болып шығады дейді. Шыдаймыз яқшы, байдасы жоқ басы. Байрама. Той бар едің, асып тұрғанын айтса. Үсірді ақ, неғыз жібірексің шағалы, көй бұлай шақырып. Тойханада адам бар әкесі? Гүл беретін адам бар ма менлерді? Кетті, кейінгісі. Дамас Адитұғын ағамыз үйінде дастырханның басында отырса, жеті адам болмағанша ауқат жемейткен. Біздердің командағы парақат жолдаспайып, көз алдыңызға келтірін, UFC-ді қосайтып атса қандай болады. Бой бүгін,
бой бүгін, бақытлы күнің сенің бүгін. Аха, кейінгісі? Зірмін ауазы бетке шықтық. Аха. Қатын қат жақсы көретін бір тамада тойды сегіздерімді дауыс қайт беді деген. Орам қайда, сегіздерім қадай боған найды оң? Ажик баса оң. Ой, басып адым ман. Ен тойда көргелдерін айтып адамда ен. Демедің қо. Көзі көк қызлардың бәрі жігітлерді қалып ойды бөйледі кен. Рахмет қалқым. Сонда жер ағым жүрізі мен емен. Кубық қайда, кубық? Кубық. Кете берейм. Я, елемес, ертен кубық, аха. Бір күні Захарлы екі жылан сүйісіп атыр көліп қапты. Бір күні үші балған бір етіпі әмменіңіздің шетіңізді қыраман депті. Мынауын барған қо байна бір екі күн. Бар ма микрофон? Кейінгі. Таке? Не бұтсың? Шүкір. Залдың амы өзі көрттіпті. Нені? Қарлығашылар көбелеклерге бір-бір балдан. Кейін көбелеклерге береміз енді. Тамадыларға берейік нәубетті. Тамадылар келеміз. Әр командан тамадылар келін. Айта берейші, ұна батыр маған. Ислам, Ислам, ке, Ислам. Ау, келін. Біз етік тойдама дедім, жоқ о. Келін, келін, кейін. Юсуп. Ау, сілер айтысасыз. Юсуп. Бір адам, бір адам, бір адам. Қалеген, айта бәйті мен. Прос кейінгі айланым жұмақлар оған деген ше, әр командадан бір десе. Кім бар? Юсуп қайда, Юсуп. Юсуп тоқсап тұра берейші мен. Ал, оған дейін келемен деген ше. Кет кейінгі айланым, қайын жұрт командасы бастап береді. Бізде де өзіміз айта берік бе? Бұмызды бір өтіне, яқшы, айт. 8 марта туылған ағамыз, әр 8 марта келіншегімен сауға таласып қала береткен. Қыздың 40 жаны бар, бірақ о қате, мен 41 жаным бар, о Асқар. Асқардың өзі білмейін жар, 41 жеген. Сен көрең бір келді ауымын? Сояқтан, соңшы жақтан келдің. Бір мұрыннан шыққан сигареттің түтіні, ой о, мына тоғайдан зорға шықтық қо деп. Басынан да, мұрындан басынан. Бір бала түнде үйінде видео көрейіп жатырса, жа телефон, өшір, өшір, маман кеатыр деп айтады деп. Сөйдеп айтсаңыз болады қосы. Көп мақтаған ислам дейсен. Мұхан, қане, сенден бір естейік. Шоманайда не жаңалық? Байрама асыққаннан шыбайлап кетті ол бәрін. О, машыға мініп баратыр ба, қостарын айтып баратқан шығар. Бір көрген біліс, ек көрген таныс, үшінші көргенде тай мойныңа түсіп қалады. Нағыз бойдақ маладайсыз. Айна, яп. Қосық бәтіланда, қосық шығанға бәріні сөйті жазып беріп қой көрегенді. Мүлі. Арақ ішсем алпаңыстай батырман, бір қарасам каталаш кеде жатырман. Негіз, өзің өміріңнен амалы ма? Ма өмірің? Аржанда ане каталаш кеде шыққалар біреу бар, сіз келеді аз. Аға, тайны меселі мен айым. Не қылайық, онда тайынам келесен бе, күтейік бе? Білден, екінші биатлонтан басайым ба? Е? Онда бірінші биатлон кетті жаңағы. Екінші сәдейін. Аға? На, почкасы ауыр еттін бір шепір астынан су жібереді кен. Ой. Соған не қарап жүрген болсаң баладыз. Яқшы айты бі. Қолада қап қоған майек. Басады майекін. Қолада қап қоған майекінің ішіндегі шөже қатайып көтті. Шығуды оңып кеткен деуін көргетті, шығуды оңып кеткен шөже яқшы. Тимур, қанай сен жоқ май? Демек, Шыңғыс ханды әмі білеміз. Шыңғыс хан 500 рет үйленген екен. Енді Шыңғыс ханның 369-шы қатынын айтқан қабы. Шыңғысты бір рет көрдім ба, бұлай талмаймын ба, негіз оңды бейтат дейді.
Юсуп. Олам жок па? Атпай атыр де. Так, кийингиси. Кындыгы жок балдардын ана ватаны болмайт экен. Энди ал кындыгы жок балдар билмесе олумуздар түшүнбөйт экенбиз. Икрам, кайсы эки командага бир бал бир бал? Демек Карлыгачтар анда Көбөлөктөр командасына бир бал. Карлыгачтар һәм Көбөлөктөр. Кет кийинге айланым. Аузында эки тиси жок кызлардын кысын күн тил тоңуп кала берет экен. Уялгандан киретин тесик таппай калдым дегенде эскен бир женский чыккан, биздер иш пискенен кирип жүргөн жокпуз, неге үйүм сол деген. Булады го энди ага. Ислам. Давай, давай. Жүрө берди. Оо, көрсөм сеп. Оо, кайтарсын табасым. Жакшы. Барсам ба? Мырагамбек болгон аламы ага. Мынау чыгып кетпесинчи залдан. Заказет кой бер, эсимиз жазып. Басқа тапсыра қойын ба? Уж, уждан беріп атыр да. Сен таубасын деп не қылып тұрмайсың? Болды, болды. Бір сигарет үйінен шығып бара тұрса, сигаретке қарап мамасы, балам ал адамға зияның тимесін деп. А, Алланың айтқанда тартатын еттім. Салмадан бір мини-юбка киген қыз бір атлап атырса, сол салманың ішіндегі шөпшілер бір және бір атлағанда я деп. Ай, молодец. Эй, молодец. Кане Мухан, балдар нарахат. Сенде не бар салмап алма акында? Бир кимдиги жок балдардын ана ватаны болмайт экен. Сек. Э, мына орлук клип болуп кетти мына. Мына орлук кылыптай болуп кетти аз. Э, ал башка кимдикти айтып атыр ал. Сек басқа кіндік қо. Айдай-айдай, Мұқан, мен түсіндім, мен не ала бер. Айдай-ау? Музикалы биатлон. Бір станокта токыр ағамыз болып, темірлерді жонатын. Сол станокта істейтін ағамыздың төрт бармағын станок кесіп кеткен, бір бармағын қо. Сол ағамыздың айтқан қосы қо. Бір бармағым өнерлі, қиратар барған жерді. Бола. Бір бармақ менен көп жұмыс бітіруге болады бірақ. Ал анау шығады азар жақтан, тауық бір затылар дайды. Кіндігі жоқ, балаң, ә, олай. Бәріңіз. Хит болды ау менге, ә. Бір кіндікке жапсыңыз ау сіне бәріңіз. Айда бір, кейінгісі? Ана, түрі екекке ұқсайтын бір әйел 14 жануарда да 8 мартта да подакалы беткен. Ой, неге сондай болу керек пе деймін мен. Ал яхшы екіншісі. Машинаға қарап жүгіретін бір ит, ұқсат етін қоймасам, бүгін өліп кететін шығармын. Тимур, ал еле. Бар ғой еле, а? Айта бер, а. Біздің қағаздағы тартпайтын биатлонның айтқан гәпі. Аха. Біздің қағаздағы бұтшын жарыңыз ол мұны? Айтып алайын да мен? Айтсын да ол. Қайта берейін бе? Біздің қағаздағы тартпайтын, үшінші рет айтқан болай өзген. Біздің қағаздағы тартпайтын биатлонның айтқан гәпі. Мені мына Мұханға бер қойшы, бәрі оқымайсың ғой деп айтады. Болды, кете ғой, рахмет, балаңыз. Жүре. Табасың ба барып отыра бер, анау мынау айтып. Шайпайларды айт. Юсуп, біреуін айтқан е? Е, мен кездесе аламын ба? Онда не қылайық онда? Ойбай мына. Штрафной крок Юсуп Сейдуллаев. Негіз бар ма бір зат қорғын не болсын? Мына бір зат жазған ғой. Бір зат жазған. Е, бар екен мінекей. Аха. Бір тауықтың дәнекке қарап айтқан гафы. Я бір хит қосығың жоқ. Я даусың жоқ, мені құр бала шағадан айырып болдың деп. Оның алдында мәйек жұта беретін деген жастар бар еді, яқшы. Е, түсінеді ғой бұлар. Түстен уақыты болды ғой деп, бір сағат болды. Фархат аға? Айгүл Надирова.
Менім асып тұрмын ба деймін табасым. Қайсы командаға бір бал, бір бал? Біз қарлығашылар һәм көбелеклер. Қарлығашылар һәм көбелеклер. Кет, кейін қайлан, бие қазілден. Талап келіспейтін адамлар Даниктің қосыңыз айтады екен. Даниктің өзінің талабы келіспей қалса, қой ұятты өзім қосымды өзім айтпай қояйыншы депті. Аха. Дастанға не қылсаң, саған есі атқымайды. Есі атқымабай ма соған? Ислам? Военкоматқа барған баланың айтқан қосығы бәрін шештім. Сөйтіп? Өзін айтса? Болған ма? Е, бар, бар. На бір мотивация бер алмайтын бір полковник әскерлеріне қарап, өле қойын солардан ұтылсаңыз деп. Икран бір жіберіп алу керек та ғой. Ол болды. Ана Мұхан. Бәхәр келді, нау бәхәр келді. Гүлжан сапуралар елеп бір жеге кемеді. Байрам аған өзің жазғаны ғой анау. Бір-біріңіз неғып тұра берің ғой дейді. Ерлі зайыптылар баласы түнімен ұйықламағаннан кейін екеу екшетіне отырып айтқан қосығы. Тыныш ұйықлап жақсы тұрын қайырлы. Сенім табасың барып отыра бер анау көкше айтып. А, мынадан шығады жаңағы тауықтың бір затылары. Айтып еді. Тауық жоқ па? Тауық жоқ. Аха. Өлді тауық. Бір пітпей атқан біздан, қойыпты, ондай емес. Бір пітпей атқан бір заңя жұмысшыға қарап, істейтін болсаң, істең тоңып кетті қой деп. Кейінгісі? Бір екі қамыр ұсып атқан ғой бір-бірімен не сөйтіп, ар жақта бас алып атқан оқылау, болды тыныш отыр, қазір зұбалап тастайман депті. Әсіне айтады, әсіне қара. Бұл ма? Ау. Бір күні бір тісі жоқ маймыл, бананы бей соғши отыр дейді жа. Кейінгісі? Белінде грижасы бар бір бала, екі шарақтан көтер алмайды екен. Оның шешілдері бар екен. Парғата, қайсы командаға? Бір бал, бір бал. Пешехана менен шекшеклерге. Пешехана менен шекшеклер. Кет кейін қайлан. Мираның қасындағы қызсыз өмір, қара көмір. Бүгінгі квенің билеті 30 мың екен. Дәстен ау, оның бәрін не ажас? Керек та. Шығатын жер қайық бар. Ислам, айтшы неге керекен? Бір газет туалетіне бумагаға қарап, сен деп сакрашене болдық деп. Кірді мынау баняға енді бұлам. Сөйлерден көре ме қарай астын? Папасына шапалақ жеп атқан баланың қосығы шапалақ тоғырып қас пені. Мұхан, келдің бе малыз? Бір қаттыға еріншік аңшы ағамыз тоғайға баруға еріншік үйінің алында мәкелерін атып жүрді. Екінші. Бір қатты қышыма астанып көр, шошаңлап жолдың екшетіне шығып кете береді. Біз зебеттім көп е, оны екі жақта бірдей. Қане? Айтып еді. Бір гемодай бар мал, болса болай берсе мен отырмаймын ғой деп. Малға өтті, аха. Одан кейін? Гемодай бар тауық ауызбен туады екен. Қоя ғой, ол отеман жауап ғой деген. Юсуп. Ал, кет. Азам менен қатыны менен ұрысып қалған бір блогер историясына
Ассалам алейкум достар. Бүгін күніңіз қалай болса, солай болсын, маған бәрібір деп ойсыра қойды. Теджи Миран, қайсы екі командаға бір бал бір балдан береміз? Ал мен тағы біреуін айтайын. Е, біреуін айтып. Нам, мынау кетіп қала ма деп. А, мен аттан бар еді ғой. Бар ма негіз? Бар, бар, аумен көп мынау. 40 жыл шошқа баққан бір ағамыз 30 баққа барғанда деп күлеткен. Жаңа біреумен жұмақылай беріміз. Теджи Миран? Жоқ, тартпай жатыр кейінгі уақытта. Иә? Екі. Көбелектерге атлары ма? Иә? Көбелектерге бір бал, мына пишаханаға бір бал берейін. Ең кейінгі айланым, һәм ең кейінгі шартымыз жұмақланады. Сол үшін ең әзіл, күшті әзілдерімізді айтып алам. Кетіп, қайын жұрт. Яқ, осы таусылуына қатты қуантырпанда осы жет. На, жатақанада жататын қызлар жебішкен историясына қоймайды екен. Тамада иледі, бүгіледі, жатады, айтып сөйтіп ойнайын етеді ғой. Негіз, ертеңге тайырланған сосылар, е, ертең болады. Ислам? Аз. Бір жирафа асылып өлейін десе, аяқ жерге тиіп қала береді екен. Ана Абсунгар деген киноны білесің шығарсың, ана Мерлин деген. Сол Мерлин оңға жүрсе, оң көз жана деген шепшіге әлі. Ой, ой. Сәл етелі баста жібердік пе деймін мен. Мұхан? Әзі күліп алайын жаңа мен деймін. Бір ана үйдің алдында мына екі ставшикамен бір кроссовка тұрған ғой, бір бірімен айтысып тұрған ғой. Қазір қара қазайын шықса бірінші оқ мен киіп кетеді деген ғой кроссовка. Сөйтсе жаңа екі ставшика, я мен киіп кетеді қазайын деген, я мен киіп кетеді деп екеуі таласып жатқан ғой, қазайын шығып деп насып айтып көріп кетті. Олам өзің өміріңнен ағаң ғой гарантия. Екінші, дүния жүзінде ең көп шешесінен сөгіс естіген адам Бензема екен. Ано айтады аз. Үшінші, бір ұятсыз, ұятсыз сүйір шыбын тек қыздан сатан шағып қашып кете береді екен. Ей, қамай болды оны. Мамасына қатты ұқсайтын қыз, папасы ішпесе таяқ жеп қалып кеткен. Мамасына құсай берген болмайды дейсің, ал Юсуп. А, болды. Бір қаттыға гуманшыл бір телефон зарайшынке қарап тұрып, ниетің жыл ғой бірақ, я, деп айтады дейді. Так, грузинлер вино ішеді, армиялар коньяк ішеді, орыслар арақ ішеді. Ал біздің қарекенлер бірінші арақ ішеді, кейіннен коньяк ішеді, жетпегенде вино ішеді, азанда тұрып пиво ішеді, одан кейін қаныңды ішеді. Қол шапалақтар командаларымызға жайып. Келеміз, бәрше команда ағзаларын ортамызға марат етеміз. Сен барып анау-мынау затыңды заказ етіп отыра бер. Рұқсат, қол шапалақтар. Бүгінгі қауендері, бүгінгі көрікті алауымыздың. Ойланып кетіп қалдым, ойларым. Қайықтанам шықтым деп. Келеміз, командалар келеміз, бәршен мұрат етеміз. Өз өнерлерін көрсеткен қайын жұрт, пешахана, қарлығаш, көбелеклер, шекшеклер командасына бір қол шапалақлар ұрып қояға. Демек, төрешілер құрамынан. Таке, кімге сен қап қойып соң? Сонды болды. Шекшеклер, пешахана. Шекшеклер пешахана. Бүгінгі таңлауымыз осымен жұмақлаймыз. Ертең сағат 18:00-де және де дауам етеміз. Балаларды общий есаплап, ертең чемпион команданы анықлаймыз.
Кәттай отырып тұрамыз, я, енді орам отырдық қой, 5 минуттың ары бері жоқ. Жігіттер, қыздар, ілтимас. Бүгінгі ойын ақында, бүгінгі тегерман шоу ақында пікірлер, ұсыныстар болса, төрешілер құрамына сөз береміз. Бірінші, Расул бастай бер, сияқты бастай берсін, Расул. Расул Жубадиев достымыз, жай. Рахмет. Болат, ажайып, бастануы жаман емес. Залдағыларым өздері бақылап отырыпты. Ажайып болды деп ойлаймын. Мен ойлаймын, ендігілерге уже жүрем керек емес. Залдың өзін бақылады деп дәрежеге келіпті. Молодец. Дастан табыстар, Дастан. Молодец. Командаға рахмет. Диджей Миран, бүгінгі ойын ақында, тегерман шоу ақында ажайып пікірлер. Жігіттер молодцы, зор тайланған. Айтур колдан кейін харекет болып атырды. Азғантай болса да халық көлін көтеріп күлді деп ойлаймын. Хамиге Аумет, бекілерден көрін. Фархат Хайырлаев. Енді мына сахнада тұрған барлық інілеріміз, ағаларымыз осы елдің ерке балалары ғой. Енді бүгін хақиқатында да ойын ақында айтатын болсақ, қақтан кетсең десе дастанның дігірменінен қайтып кеттің дегендей. Бір жақсы ойын болды. Менің ұсынысым бар, Дастан. Енді бұл ел халықтыққа таңықлы инсанлардан тысқары басқа кәсіп иелері бар шығар, талантын көрсете алмай жүрген. Міне, мәселен, мұғалімдер бар шығар, медиктер бар шығар, мәселен, такси компаниялары бар шығар. Осылардан осы командалар түзіліп, сол тегірменнен бір өтіп шықса деген ұсыныстарым бар. Шапалақ ұрып қоя. Әлбетте ұсынысыңызды біз айтып көреміз мұғалімдерге, медиктерге, құдай қаласа кейінгі тегерман шоуларда күтіп қаламыз бәрсен. Айгүл Надирова. Жылы жақсы ойын болды деп ойлаймын. Бүгін міне кеше жақсы өтті. Ертеңгі ойынға да зал толып келеді деп ойлаймын. Тегерман шоуға омет тілеймін. Рахмет. Икрам Абдыкаликов. Рахмет. Жой бар жүдә жайып, эстрада қосшыларына шексіз мінетдарлығымызды білдіреміз. Хақаттан бір сегіз қырлы, бір сырлы жігіт екенін білдірді. Сондай-ақ ертеңгі таңлауда және бір ілтимас қылады командалардан сол көбеншіктер емес, көпіре сол қосшыларға нагрузка беріп, солардың өнерлерін сахнада көрсек болады. Себебі бүгін айрым командаларда дерлік 80% әзірлерді көбеншіктер ойнап кетті. Халыққа да көпірек сол қосшылардың әзірлерді атқарғаны ұнайды деп ойлаймын. Баршаға әлеуметтер яр болсын. Бүгінгі тегерман шоуымызға қатынасқан ағаларымызға, достарымызға рахметімізді айтып қаламыз. Эстрада жұлдыздары сонша жұмысларынан, тойларынан босап, сол халық үшін, осы халықтың күйінен шығай қытай күлкен әмет ектеп қатынасқан эстрада жұлдыздарына бір шапалақ ұрып қояға. Және де бүгінгі тегерман шоуымызды ажайып қол видеоға алып отырған біздердің қауендеріміз десеген болады. Панорама Vision студиясына рахметімізді айтып қаламыз, шапалақтар ұрып қояға. Қарылпақстан көркем өнер сарай жәмәтіне, бәрші техник қызметкерлеріне, ұстазымыз жақында Ташкент қаласында ажайып концертін ынам етпекші болып тұрған Мақсет Өтемұратқа бір шапалақ құрып қоямыз. Төрешілер ағзасына бәршесіне рахмет, келген меймандар бәршеңізге рахметімізді айтып қаламыз. Жақсы күнде, жақсы байрамда көрісу бәршемізге несіп етсін. Тегерман шоу сіздермен біргелікте. Тегерман шоу. Тегерман шоу. Тегерман шоу. Тегерман шоу. Тегерман шоу. Тегерман шоу.